What shall I say unto the Lord? All I have to say is thank you, Lord. What shall I say unto my Father? It's all I have to say is thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. See, all I have to say is thank you for the breath in my lungs. Thank you. Anyi gɔmedzedze na míaƒe ŋutinufiafia. C'est ce qu'on faisait avant. Eye míewɔna va yi. Et après, le Seigneur nous a parlé. Eye emegbea Mawu ƒo nu na mí. Nous devons prendre un temps pour vaquer à la prière. Be míatsɔ ɣeyiɣi ye míasɔ do gbe ɖa. Donc, c'est ce qui a été fait. Ke enu yi ke va eme ma. Et ça continue toujours. Eye ele dzi yim. Donc, je l'ai dit le dimanche passé Megblɔe va yi kɔsiɖa yi ke va yia que ce dimanche serait le début de notre programme d'études bibliques. Be egbea la nyi gɔmedzedze na míaƒe ŋutinusɔsrɔ̃. Donc, nous devons mettre de l'ordre dans toutes choses. Ke míasɔ ɖoɖo ɖo nu ɖe sia ɖe me. La récréation est terminée. Eye nuɖuɖu ƒe game alo viƒiƒle ƒe yi va yi vɔ. Nous devons être sérieux maintenant. Ke azɔa míɖo la nɔ mía ɖokuiwo me. Et comme je l'ai dit, quand nous allons commencer l'étude, Be ale yi ke megblɔe be ne míedze nusɔsrɔ̃ gɔme, nous allons fermer les portes. Míatu ʋɔtruwo. Et après l'étude, Eye nufiafia megbea, nous allons réouvrir. Míatrɔ ʋuwo. Ceux qui veulent nous suivre dans les études Abe yi ke wodzi la kpasa mi do le nusɔsrɔ̃ mea, doivent être à temps. Woanɔ game dzi. Mais ceux qui veulent faire les autres choses Abe yi ke wodzi la va wɔ nu kpɛtiawoa, peuvent venir en retard. Woate va va ŋugbetsitsitɔe. Donc, si vous venez Ke ne mieva après 7h30, quand nous allons démarrer l'étude, le 7:30 megbe ne míetɔe dzi nusɔsrɔ̃woa, vous restez dehors. Mianɔ xexe nu. Et après l'étude, Eye nusɔsrɔ̃ megbea, vous pouvez rentrer. Miate va do me. Amen. Amen. Nous respectons les autorités. Míebuna tatɔwo. Nous respectons les autorités. Míebuna dziɖuɖua. Mais nous ne respectons pas Dieu. Gake mi míebuna Mawu. Il est temps qu'on respecte Dieu. Gamea su be míade bubu Mawu dzi. Si quelqu'un veut adorer, Ne ame aɖe dzi be yeasubɔa, il n'a qu'à adorer dans la vérité. Nesubɔ le nyateƒe me. Prions. Míado gbe ɖa. Père éternel, trois fois saint, une fois encore, nous voulons te dire merci. Merci pour ce temps que nous voulons faire devant toi. Nous confions toutes choses entre tes mains. Comme c'est toi qui es Dieu, Alpha et Omega, le commencement et la fin, viens commencer avec nous et pour qu'à la fin, la gloire te soit rendue. Je prie contre tout esprit qui ne va pas accepter que cette parole puisse trouver sa place dans nos vies, soit vouée à l'échec. Que toute l'âme confesse son nom ce matin, que c'est toi qui es Seigneur. Papa, viens commencer à chercher avec nous. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Et notre thème Míaƒe tanya est: c'est un ouvrier seul qui mérite un salaire. Míaƒe tanya ye nyi be dɔwɔla ɖeka koe dze na fetu. Et seul celui qui travaille qui a droit au salaire. Eye ame yi ke wɔna dɔa koe dze na fetu. Donc, celui qui ne travaille pas Ke ame yi ke mewɔna dɔa, n'a pas droit au salaire. Meɖo tɔtete na fetu. Donc, nous allons rentrer dans l'introduction de cet enseignement ce matin. Míage ɖe kpɔkplɔ yi ɖe me ŋutia. Nous allons Comprendre ce que nous voulons dire exactement. Eye míase nya yi ke míegagblɔ kɔtɔe gɔme. Seul l'ouvrier mérite un salaire. Dɔwɔla ɖeka koe dze na C'est fetu. Celui qui fait un travail qui est payé. Ame yi ke wɔna dɔ aɖea yewo woxena fe na. On le paie dans ce travail qu'il fait. Wotuna woxena fe ɖe le dɔ ma me yi ke wole wɔa dzi. Et dans ce thème, seul l'ouvrier mérite un salaire. Eye le míaƒe tanya ya me yi ke nyi dɔwɔla ɖeka koe dze na fetua. Nous allons parler de comment Dieu veut que chacun travaille pour trouver quoi manger. Eye míagblɔ ale yi ke Mawu di be ame ɖe sia ɖe ne wɔ dɔ ale be woakpɔ nu yi ke woaɖu ŋuti. Donc, nous allons tourner dans nos Bibles. Míayi ɖe míaƒe Bibliawo me. Nous allons lire Genèse au chapitre 2. Míaxlẽ ee Mose ƒe agbalẽ gbã exlẽ. Voir la pensée de Dieu pour ses enfants dans le travail. Eye míakpɔ Mawu ƒe tameɖoɖo na eviawo le dɔwɔwɔ me. Mose ƒe agbalẽ gbã eta 2. Genèse chapitre 2, Mose gbã eta 2. Verset 15. Xexlẽme 50. Amen. Eye Yehowa Mawu tsɔ ame la ɖo Eden bɔ me be wòaŋlɔ eme eye wòakpɔ edzi. Amen. Amen. Et la parole de Dieu nous dit ce matin que l'Éternel Dieu prit l'homme qu'il a créé et le plaça dans le jardin d'Éden pour le cultiver. Mawu ƒe nya le gblɔ na mí ŋdi ya be Mawu sɔ amegbetɔ yi ke wòwɔ sɔ ɖe abɔ la me eye wònɛ dɔ tete bena ne ba kpɔ edzi. Ce jardin est créé par Dieu lui-même. Nenema abɔ ya Mawu ŋutɔe wɔe. Et Dieu veut qu'il y ait quelqu'un pour surveiller et pour garder ce jardin. Eye Mawu dzi be ame aɖe ne nɔ eme ale be wòate ŋu akpɔ eta. Et ce jardin n'est pas créé seulement, mais avec des plantes et des fruits. Abɔ ya womewɔe ko gake wowɔe kpakple atiwo kpakple atikutsetse. Donc, dans le camp de Dieu, il faut quelqu'un pour surveiller, pour garder ce jardin. Ke le Mawu ƒe dzimea ehiã be ame aɖe ne nɔ anyi yi ke la lé be na nene ƒe abɔa. Que cette personne puisse garder les fruits et les plantes que Dieu a mis dans ce jardin. Ehiã be ame aɖe ne nɔ anyi yi ke la kpɔ enu yi ke Mawu wɔ ta. Et cet homme doit arranger, entretenir ce jardin. Eye nene ƒe amea la dzra ɖoe eye la wɔe be wòanya kpɔkpɔ. C'est pourquoi le verset nous dit que Dieu a placé l'homme dans le jardin pour le cultiver et pour le garder. Nati bi no Biblia le gblɔ na mi be Mawu sɔ amegbetɔ ɖe abɔ la me ale be wòate ŋu adzrae ɖo eye wòalé be nɛ. Dieu étant un Dieu travailleur, Mawu yi ke Mawu dɔwɔla wònyea. Il a créé un homme aussi, un homme travailleur. Ewɔ agbetɔ hã yi ke nyi dɔwɔla. Et après avoir créé l'homme, il a placé dans son champ, Eye eyi me ke wòwɔ agbetɔ la vɔ la ekɔe ɖe eƒe agble me. Afin que cet homme puisse arranger ou entretenir tout ce que Dieu a fait avec sa main. Ale be nene ƒe ame yi ke wòwɔa ne ba dzra ɖo ne lé be na nu ɖe sia ɖe yi ke Mawu wɔ kpakple ŋutɔ ƒe asiwo. Alléluia. C'est pourquoi il l'a placé dans le jardin pour pouvoir travailler. Enua ŋuti wòde ame ɖe ɖe abɔ la me ale be wòate ŋu awɔ dɔ. Et je le disais tout à l'heure que ce jardin est pour Dieu lui-même. Eye megblɔe fifi la ye be nene ƒe abɔ la enye Mawu ŋutɔ tɔ. Et Dieu a confié un travail spécial à l'homme Eye Mawu de edɔ asi tɔxɛ ɖe na agbetɔ le me. De travailler dans son champ. Be ne wɔ dɔ le yeƒe agble me. Mais dans Genèse au chapitre 3, verset 17 à 19, Gake le Yoha Mose ƒe agbalẽ gbã le eta 3 mea. Quelque chose s'est passé. Nane dzɔ. Il te dit, 17. Eye wògblɔ na Adam bena, esi nèse srɔ̃wò ƒe gbe eye nèɖu ati si ŋuti mede se na wò be mègaɖu eƒe ɖeke o la ƒe ɖe la, eya ta woaƒo fi ade anyigba le tawò. Àkpe fu hafi akpɔ nu aɖu tso me le wò agbemeŋkekewo katã me. Ŋu kple aŋɔka amie na wò eye nàɖu anyigba dzi amagbewo. Fifia ate wò hafi nàkpɔ abolo aɖu va se ɖe esime nàgatrɔ azu anyi, elabena eya mee woɖe wò tsoe. Anyie nènye eye anyi ke nàgatrɔ azu. Amen. Amen. Le verset 17 de Genèse au chapitre 3 nous dit: Xexlẽme 70 na Mose ƒe agbalẽ gbã eta etɔ̃ gblɔ be. Il dit alors: Egblɔ na agbetɔ be. Parce que tu as écouté la voix de ta femme Ɖo be nèse esrɔ̃ ƒe gbea et que tu as mangé de l'arbre dont je t'avais défendu de manger, eye nèɖu atikutsetse yi ke megbe na wò be mègaɖua, le sol sera maudit à cause de toi. Woaƒo fi ɖe anyigba ɖe tawò. Avec peine que tu en tireras ta nourriture Kpakple akpasese nàɖe wò nuɖuɖu pour les jours de ta vie. Ŋkeke ɖe sia ɖe na wò agbea. Il te produira des chardons et des broussailles. Ela tse eku gbegblẽwo na wò. Et tu mangeras l'herbe de la campagne. Eye nàɖu egbewo. C'est à la sueur de ta vie, de ta visage plutôt, que tu mangeras du pain. Kpakple wò aɖedzedze ye nàɖu wò abolo. Jusqu'à ce que tu retournes dans le sol Kaka va se ɖe yi me ke nàge ɖe anyigba la me d'où tu as été pris. Le afi yi ke woɖe wò to le. Car tu es poussière Elabe nènyi ʋuʋudedi et tu retourneras à la poussière. Eye nàtrɔ yi ɖe ʋuʋudedi me. Ces deux versets, ils sont différents. Kpukpui ame eve yawo la vovototo le woa me. Dans Genèse chapitre 2, Le wa Mose ƒe agbalẽ gbã me eta evea, La Bible dit que Dieu a créé l'homme et il a placé l'homme dans son jardin pour qu'il le cultive et l'entretienne. Mawu gblɔ le funa alo Biblia gblɔ le funa be Mawu wɔ agbetɔ eye wòsɔe ɖe eƒe abɔ la me ale be wòate ŋu ade agble le eme eye wòalé be nɛ. C'est comme je viens de vous le dire tout à l'heure, ce jardin appartient à Dieu. Eye zi ale yi ke megblɔe na mi fifi be abɔ ya enye Mawu ŋutɔ tɔ ye. Et Dieu a donné la liberté à l'homme de manger tous les fruits du jardin. Eye Mawu na tɔtete alo mɔnukpɔkpɔ agbetɔ be neɖu atikutsetse ɖe sia ɖe yi ke le abɔ la me. Seul le fruit défendu. Negbe ati yi ke wogbe nɛ ko. Mais tout ce que Dieu a créé dans ce jardin, il a laissé toutes ces choses-là à l'homme d'en profiter. Gake nu ɖe sia ɖe yi ke Mawu wɔ ɖe abɔ la me la, eda ti na agbetɔ bena wòate ŋu akpɔ viɖe le ya ma me. Donc Dieu n'a pas mis la personne dans le jardin pour qu'il le cultive affamé, mais il a placé cette personne dans le jardin pour que cette personne, après avoir entretenu, cultivé, mange aussi les fruits du jardin. Mawu mewɔ agbetɔ ɖe abɔ la me bena wòate ŋu ade agble le eme eye wòanɔ adɔ gake ewɔe ene mɔnukpɔkpɔ be ne ede agble le eme vɔ la, ate ŋu aɖu kutsetseawo gɔ̃ Ce hã. n'est pas à lui d'aller chercher ce qu'il va manger, mais Dieu a déjà mis les choses que l'homme doit manger après avoir cultivé et gardé son jardin, ce qui serait ses besoins, Dieu a déjà placé ces choses-là pour l'homme. Menyi na agbetɔ be wòava dzi nu yi ke woa ŋutɔ woaɖu alo nu yi ke ŋutɔ la ɖu gake Mawu ŋutɔ de nu ɖe sia ɖe anyi nu ɖe sia ɖe yi ke ela ɖu ne nyi be ede agble la ebe na nu ne ƒe abɔ la vɔa eli. Donc ce n'est pas à la personne d'aller semer, cultiver, mais Dieu a déjà semé, planté toutes choses. Maintenant c'est à l'homme de garder et cultiver, manger. Menyi bena amea la da agble sese ɖe awɔ dɔ hafi akpɔ nu la ɖu gake Mawu wɔ nu ɖe sia ɖe yi ke ela ɖu da ɖe avɔ ɖe ko wòalé be nɛ eye wòanɔ eɖu. Alléluia. Amen. Mais ici, dans Genèse chapitre 3, on dit: c'est à la sueur de ton front que tu mangeras. Et la terre sera maudite à cause de toi. Eye le Mose ƒe agbalẽ gbã eta etɔ̃a mea wobe woaƒo fi ɖe anyigba ɖe agbetɔ la ta eye to ebe aɖe eye be la kpɔ nu yi ke wòaɖu. Et cette malédiction continue par agir dans nos vies. Eye nene ƒe fiƒoɖia le dɔ wɔm le míaƒe agbewo me sɔ yina. Et chacun se force, chacun avec ses peines. Tourne de gauche à droite avant de gagner pour manger. Eye ame ɖe sia ɖe trɔna le dusi kple mia dzi kple eƒe adedzedzewo hafi wòakpɔ nu yi ke woaɖu. Et nous avons aimé ce travail pénible. Eye míelɔ̃ edɔ veve ya. Et que ce travail qui est un travail de la malédiction. Eye edɔ ya yi ke nye fiƒode ƒe dɔ la. Et toute l'humanité s'est plongée dans ce travail. Xexea godoo la ege ɖe nene ƒe dɔa me. Et la Bible dit que tout ce que nous cherchons, tout ce que nous voulons, tout ce que nous faisons, un jour viendra où nous allons retourner dans la poussière, là où nous sommes retirés. Eye Biblia le gblɔ be nu ɖe sia ɖe yi ke míewɔna, nu ɖe sia ɖe yi ke míedina, nu ɖe sia ɖe yi ke míekpana sa ɖo la, gbe ɖeka gbe la vava míatrɔ yi ɖe ʋuʋu ɖeɖi me. Parce que nous sommes tirés de la poussière et nous retournerons dans la poussière. Elabe woɖe mí to le ʋuʋu ɖeɖi me eye míatrɔ yi ɖe ema me. Ce qui veut dire que nous allons nous battre de gauche à droite, mais un jour vient, nous allons retourner dans la poussière. Enu yi ke ɖe fia be míate ŋu awɔ avu ɖe kpekpe gake gbe ɖeka gbe alo ɣeyiɣi ɖe li gbɔna yi ke míate ŋu aɖo anyigba me ʋuʋu. Donc cette parole ici est donnée à l'homme après le péché. Enyati ya wotsɔe na agbetɔ le ɣeyiɣi me ke wòwɔ nu vɔ̃ vɔ. Mais ce qu'on veut étudier dans ce thème Gake nu yi ke mi da srɔ̃ le tanya ya me. est le travail que Dieu a confié à ses enfants. Wonyi edɔ yi ke Mawu de asi na eƒe viwo. Le travail que Dieu veut que nous fassions pour lui. Edɔ yi ke Mawu dzi be míawo míawɔ na ye. Le travail que Dieu a confié à l'homme dès l'origine Edɔ yi ke Mawu sɔ na agbetɔ so kaka gɔmedzedzea ke. Pour garder les choses de Dieu. Ale be wòate ŋu alé be na Mawu ƒe nuwo. Pour travailler dans le champ de Dieu. Ale be wòate ŋu awɔ dɔ le Mawu ƒe agble la me. Et c'est seuls ceux-là qui vont aimer ou accepter faire ce travail qui seront des ouvriers que Dieu va payer. Eye ame ɖe sia ɖe negbe ame ɖe sia ɖe ko yi ke la lɔ̃ awɔ dɔ ya yi ke Mawu de gbe asi nɛ la, woawo koe anyi dɔwɔlawo yi ke Mawu la tu fe na. Donc, avant le péché, Hafi nu vɔ̃ ne va, Adam et Ève, Adam kple Eva, Dieu les avait confié un travail Mawu sɔ edɔ ɖe asi na wo de faire pour lui. Be woawɔ na ye. Et ce travail est de garder le jardin qu'il a créé. Eye edɔ ma nye be wòalé be na abɔ yi ke Mawu wɔ. Ils n'ont pas autre chose à faire que de garder ce que Dieu a créé Edɔ aɖeke menɔ woa si sɔwo ko be woalé be na nu yi ke Mawu wɔ. Et entretenir tout ce que Dieu a créé. Eye woalé be na woadzra ɖo nu ɖe sia ɖe yi ke Mawu wɔ. Et c'est ce que Adam et Ève faisaient pendant des milliers d'années. Eye nu yi ke Adam kple Eva wowɔna eƒe eƒe eƒewo wa. Mais pour que le diable leur donne un autre travail Ale be abusa alo vɔ̃ɖitɔ la ne de edɔ bu asi na wo la. Qui ne serait pas un travail qui serait béni de la bénédiction de Dieu, Eyi ke la nyi edɔ yi ke ma nyi yayratɔ le Mawu ƒe tameɖoɖo mea. Il les a plongés dans le péché. Esɔ ɖe nu vɔ̃ me. Et ce péché a régné dans leur vie. Eye nu vɔ̃ ma ɖu fia le woƒe agbe me. Et la terre est maudite à cause d'eux. Eye anyigba la woƒo vi ɖe ɖe woa ta. Et c'est avec peine qu'ils vont trouver à manger. Eye le akpasese alo dɔwɔ sese me woakpɔ nu woaɖu. Alléluia. Mais après ça, Gake emegbea, Dieu a voulu que l'homme sorte dans ce travail pénible. Mawu va dzi vevie be amegbetɔ ne do le dɔ sese ma me. Et il a dit Eye wogblɔ be que la bénédiction de Dieu rend l'homme riche sans effort. Mawu ƒe yayra la enana ame kpɔna kesinɔnu agbagba madzimadzi. Et Jésus a insisté sur ça quand il était arrivé. Eye Yesu zi ɖe nya ma dzi ale yi me ke wòva anyigba dzi. Il dit, Egblɔ be cherchez premièrement ce qui est la volonté de votre Père. Midzi gbã enu yi ke nyi miatɔ ƒe lɔlɔ̃nu. Et après cela, Eye emegbea, tout ce dont vous aurez besoin, nu ɖe sia ɖe yi ke la hiã mi la, il vous le donnera. La kɔe na mi. Amen. Cherchez premièrement ce qui est de la volonté de votre Père. Midzi enu yi ke nyi miatɔ ƒe lɔlɔ̃nu la gbã. Et le reste Eye eko kpɔtɔa, vous sera donné. Woatsɔe na mi. Ne vous inquiétez pas de lendemain, ce que vous allez manger ou boire. Enu yi ke miaɖu sɔ la mi gba ke ɖi le ya ma ŋuti o. Ça, c'est les païens qui le font. Eya trɔ̃subɔlawoe dzi nɛ. Mais les fils de Dieu Gake Mawu ƒe viwoa, ont leur confiance en Dieu woɖo woaƒe kakaɖedzi ɖe Mawu dzi. Et ils font d'abord ce qui appartient à Dieu. Eye wowɔna enu yi ke nyi Mawu ƒe lɔlɔ̃nu gbã. Donc c'est un verset que les gens ne comprennent pas. Kpukpui aɖe wònyi amewo mesena egɔme. De chercher les intérêts de Dieu. Chercher d'abord les choses du ciel. Be woadzi dziƒonuwo gbã. Et tout ce qui est dans le ciel Eye nu ɖe sia ɖe yi ke le dziƒo la, sont des choses de l'intérêt ou bien dans l'intérêt de Dieu. Wonye Mawu ƒe viɖe ƒe nuwo. Et si vous cherchez ces choses, Eye ne miedzi nene ƒe nua, ce qui est éphémère enu yi ke la vɔa sur la terre, le anyigba dzia, le Seigneur vous le confiera. Mawu la sɔe na mi. Et la parole de Dieu nous dit Eye Mawu ƒe nya gblɔ na mi comment on appelle, dans Romains chapitre 5, le Romatɔwo ƒe agbalẽ eta 5 me, le verset 12. Xexlẽme 12. 5. Xexlẽme 12. Le xlẽ le miaƒe Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Eya ŋuti, ale si to ame ɖeka dzi nu vɔ̃ la va xexea me, eye to nu vɔ̃ me ku la va, eye nenema ke ku la va to amewo katã dzi yi, esi wo katã wɔ nu vɔ̃ ŋuti la, elabena va se ɖe sedede ŋɔli ke nu vɔ̃ le xexea me, gake ne se meli o la, womebua nu vɔ̃ o. Romains chapitre 5, le verset 12. C'est pourquoi, Enua ta, de même que par un seul homme, le péché est entré dans le monde, zi ale yi ke to amegbetɔ ɖeka dzi nu vɔ̃ va xexea mea, et par le péché, la mort, eye to nu vɔ̃ dzi eku va, et qu'ainsi la mort a passé sur tous les hommes, eye eku va yi ɖe ame ɖe sia ɖe dzi, parce que tous ont péché. Elabe wo katã wowɔ nu vɔ̃. Cette parole est claire. Enyati ya me kɔ. Cette malédiction qui a été donnée dans Genèse chapitre 3 à partir du verset 17, Fiƒode ma yi ke wona wo le abɔ la me le Mose ƒe agbalẽ gbã eta 3 tso xexlẽme 70 mea, agit jusqu'aujourd'hui. Ele dɔ wɔm kaka va ɖe egbe. Parce que c'est une personne qui a péché Elabe ame ɖekae wɔ nu vɔ̃. Et ce péché a régné sur toute l'humanité. Eye nu vɔ̃ ma wɔ dɔ ɖe xexea katã dzi. Ce péché a régné sur tout le monde. Eye nu vɔ̃ ma wɔ dɔ ɖe ame ɖe sia ɖe dzi. Et c'est pourquoi tout le monde, avant de trouver à manger, doit se peiner. Enua ti ame ɖe sia ɖe hafi wòakpɔ nu woaɖua, eɖo la dzade. Mais la Bible dit encore, Biblia gblɔ gɔ̃ hã be, et qu'ainsi la mort a passé sur tous les hommes, parce que tous ont péché. Eye eku va ame ɖe sia ɖe dzi elabe wo katã wowɔ nu vɔ̃. Et le verset 14 dit, cependant la mort a régné depuis Adam jusqu'à Moïse. Eye Biblia gblɔ bena eku ɖu fia so kaka Adam dzi kaka va yi ɖe Mose dzi. Même sur ceux qui n'avaient pas péché. Ga ɖe ame yi ke womewɔ nu vɔ̃ dzi hã eku ɖu fia ɖe La woa dzi. mort a régné sur eux. Tous ceux qui n'ont pas péché même, c'est pas moi et toi qui ont mangé le fruit. Mais la mort a régné sur nous. Nyi nye gakple wo ɖu nene ƒe ati ko sesẽ o gake eku ma wɔ dɔ ɖe míawo hã mía dzi. Par une transgression semblable à celle d'Adam, lequel est la figure de celui qui devait venir. To nu vɔ̃ wɔwɔ me le Adam to nu vɔ̃ wɔwɔa me. Mais il n'en est pas du don gratuit comme de la faute, car si par la faute d'un seul beaucoup sont morts, à plus forte raison, la grâce de Dieu, le don qui vient de la grâce d'un seul homme, Jésus-Christ, moins ont-ils été abandonnés, comment? Abondamment répandus sur beaucoup. Donc, qu'est-ce qu'on veut nous dire ici? Nu kawo dzi woagblɔ na mi le kpukpui ya me? C'est Adam et Ève qui ont péché. Adam kple Eva wɔ nu vɔ̃. Et ce péché a régné. Eye nu vɔ̃ ma ɖu fia. Et la parole dite ici dans Genèse chapitre 3 règne jusqu'aujourd'hui. Eye nyati ma yi ke wogblɔ le Mose gbã eta 3 mea ele wɔ dɔ va ɖe kaka egbe. Et ce péché a régné depuis Adam jusqu'à Moïse. Eye edɔ nu vɔ̃ ma ɖu fia so kaka Adam dzi kaka va yi ɖe Mose dzi. Mais le verset précédent nous dit que Ce n'était pas comme ça dans la grâce de Dieu. Eye kpukpui ke míexlẽ va yi fifia le gblɔ na mi be ni nene wo le Mawu ƒe amenuveve Ce qui a régné d'Adam jusqu'à Moïse Enu yi ke ɖu fia so Adam kaka va yi ɖe Mose dzia ne peut plus régner dans la grâce de Dieu qui est en Christ. Mate ma ɖu fia le amenuveve yi ke tso Kristo la me gbɔ. Et si cette parole pouvait faire son travail dans notre vie, Eye ne enyati ya ate ma wɔ eƒe dɔ le míaƒe agbewo me, donc la malédiction qui suivait Adam et Ève jusqu'à Moïse, cette malédiction ne pouvait plus nous suivre. Ke fiƒode yi ke kplɔ Adam kaka va yi ɖe Mose dzia magakplɔ míawo mía ɖo. Pourquoi? Nu ka ŋuti o? Parce que nous aurons une compréhension des choses que Dieu est en train de faire pour que nous faisons court recours à lui. Elabena míava ɖo nugɔmesese ɖe na nu yi ke Mawu dzi la wɔ le nu ɖe sia ɖe me. Et nous allons faire recours à lui. Eye míatrɔ va eya ma gbɔ. Alléluia. Qu'est-ce que Dieu est en train de faire? Nu ka Mawu le wɔ? Et Dieu est en train de faire quelque chose pour pouvoir nous faire sortir de cette malédiction. Mawu le dɔ aɖe wɔm ale be woate ma ɖe mí to le fiƒode ma Non me. Seulement Dieu est en train de faire, mais Dieu a fait un travail, c'est ça. Mawu wɔ dɔ aɖe yi ke la sɔ ɖe mí to le Pour míaƒe nous fiƒode me. enlever de ce péché qui régna d'Adam jusqu'à Moïse. Ale be wòate ma ɖe mí to le nu vɔ̃ ma yi ke le ɖu fia so Adam kaka va yi ɖe Mose dzia me. Mais il nous faut maintenant de comprendre ce que Dieu est en train de faire pour que nous faisons maintenant recours à lui. Gake eva mía gbɔ be míase gɔme nu yi ke Mawu le wɔ ale be míate ma trɔ yi ɖe eya ma gbɔ. Sinon, nous pouvons dire que nous sommes en Christ, mais continuer toujours par vivre le péché d'Adam et Ève. Nyɔ míagblɔ be mí le Kristo me gake míanɔ Adam kple Eva ƒe nu vɔ̃wo dzi wɔm. Et cette malédiction de Genèse chapitre 3 va continuer toujours par régner dans notre vie. Malgré que nous disons que nous sommes des enfants de Dieu, ce péché va commencer, va continuer à, comment on l'appelle, continuer dans notre vie. Eye togbɔ be míebe mí nyi Kristotɔ la, ne mí metrɔ yi ɖe Mawu gbɔ akpɔ Mawua, míaƒe nu vɔ̃ ma la nɔ fia ɖum le míaƒe agbe me yi ke le Adam kaka va yi ɖe Mose dzia, ela ɖu fia le míaƒe agbe dzi. Non, ce n'est pas que nous allons pas retourner. C'est-à-dire nous allons comprendre, nous allons retourner vers le Seigneur et comprendre sa pensée. Qu'est-ce qu'il est en train de faire pour nous? Míatrɔ yi ɖe Mawu gbɔ eye míase nu yi ke alo tame susu yi ke le ya ma si na mía ti gɔme. Parce que si nous n'avons pas une bonne compréhension de ce que Dieu est en train de faire pour nous, Elabe ne mí meɖo gɔmesese tɔxɛ aɖe na nu yi ke Mawu le wɔ na mía, nous allons dire que nous sommes des chrétiens mais ignorants. Míagblɔ be mí nyi Kristotɔwo gake numanyalawo. Et nous allons continuer dans la malédiction qui a été prononcée sur Adam et Ève. Eye míakpɔtɔ anɔ zɔzɔm le fiƒode ma yi ke wowɔ na Adam kple Eva me. Mais la Bible nous dit que ce péché ou bien cette malédiction a régné d'Adam jusqu'à Moïse. Ça doit s'arrêter là-bas. Gake Biblia le gblɔ na mí bena nene ƒe fiƒode alo nu vɔ̃ ma eɖu fia so Adam kaka va se ɖe Mose dzi eye la nɔ te le fi ma. Donc cette génération qui a subi cette malédiction, normalement, ça doit s'arrêter là-bas selon l'œuvre que Dieu est en train de faire pour nous. Dzidzimeviwo yi ke nɔ fiƒode ma te la ebe la nɔ te le Mose dzi elabe nuwo yi Mawu ɖo da ɖi. Parce que la Bible dit que ce n'est pas comme ça. Dans la nouvelle alliance, ce que Dieu est en train de faire en Christ, ce n'est pas comme ça que cette malédiction continue toujours par régner sur nous. Eye Biblia le gblɔ be mi nenema wòadzɔ le nene ƒe nubabla yeyea me elabe nu yi ke Mawu dzi la wɔa emeva kaka nubabla yeyea me. Donc c'est à nous maintenant de comprendre la vision, la pensée de Dieu pour que nous marchions dans cette vision ou cette pensée afin de quitter cette malédiction qui agissait dans Adam jusqu'à Moïse. Ke ekpɔtɔ ɖe mía gbɔ be míawo la se nu yi ke Mawu dzi la wɔa gɔme, míase eƒe tameɖoɖo gɔme eye amenuveve ma ƒe dɔ la wɔ dɔ le míaƒe agbe me eye míado le nu vɔ̃ ma ƒe kluvinyenye te. Puisque au départ, quand Dieu avait créé l'homme, Elabe le gɔmedzedzea me eyi me ke Mawu wɔ agbetɔa, il n'était pas maudit. Womeƒo fi de o. Il vivait, Ele agbe, il travaillait, ewɔna dɔ, mais quel travail? Gake edɔ ke wowɔna. Le travail que le Seigneur les a confié. Edɔ yi ke Mawu de asi na wo. Et ils étaient ouvriers pour Dieu dans le champ de Dieu. Eye wonyi dɔwɔla na Mawu le Mawu ƒe abɔ la me. Quand nous allons continuer, tu vas voir, quand apôtre Paul a reçu cette révélation que les hommes sont des ouvriers pour Dieu, tu vas comprendre dans l'avenir. Eye ne míeyina ɖe nusɔsrɔ̃a dzi anava se gɔme eyi me ke apostolo Paul xɔ ɖiɖi fia be amegbetɔ nyi dɔwɔla na Mawu le woaƒe agbe mea, nava se gɔme. Les hommes ne sont pas des ouvriers pour. une institution. Amegbetɔ menyi dɔwɔla na dɔwɔƒe o. Mais l'homme est un ouvrier avec Dieu. Gake amegbetɔ nyi dɔwɔla kpakple Mawu. Et l'homme doit être dans le champ de Dieu. Eye ma amegbetɔ la nɔ Mawu ƒe agble me. Mais cette malédiction nous a enlevés dans le champ de Dieu et nous sommes dans les institutions des hommes. Eye nene ƒe fiƒodea eɖe mí to le Mawu ƒe agble me eye míeva le agbetɔ ƒe dɔwɔwɔ me. Et comme nous n'avons pas cette compréhension de la nouvelle chose que Dieu est en train de faire pour nous, Eye eyi me ke mi meɖo gɔmesese na nu yeye yi ke Mawu le wɔ na mía. Nous considérons ces institutions des hommes plus que ce que Dieu nous a confié de faire. Míesɔna asixɔxɔ na amegbetɔwo ƒe dɔwɔwɔ mawo sɔ wu nu yi ke Mawu de asi na mí be míawɔ. Et malgré que nous disons que nous sommes toujours dans la grâce, nous sommes sortis de la malédiction, nous vivons toujours sous cette malédiction. Togbɔ be míele gblɔ be míedo le nene ƒe fiƒode mea, míeva le nɔ fiƒode ma keke. C'est pourquoi nous accrochons aux œuvres des institutions plus que ce que Dieu nous a dit de faire. Enua ŋuti míesɔna mía ɖokuiwo kuna ɖe edɔ yi ke nyi agbetɔ ƒe dɔwo sɔwu dɔ yi ke Mawu de asi na mí be míawɔ me. C'est une malédiction qui agit dans ta vie. Enye fiƒode ɖe yi ke le zɔ ɖem le agbewo me. Quand tu te confies, quand tu te donnes tout ton temps aux œuvres de la chair ou des hommes, c'est une malédiction qui agit dans ta vie. Nenyi be esɔna ɖokuiwò ɣesia ɣi sɔ ɖe na agbetɔ ƒe dɔwo me alo wò ŋutɔ wò ŋutilã ƒe dɔwo me la, enye fiƒode na wò agbe. Puisque le diable sait que c'est une malédiction et il nous pousse chaque jour à nous donner tout le temps à ces travaux-là. Enua ŋuti afu vɔ̃ɖitɔ la nya be fiƒode wònye be nawɔ agbetɔ ƒe dɔ eye wotutuna mí ɣesia ɣi be míasɔ míaƒe ɣeyiɣiwo katã sɔ ɖe dɔwɔwɔ me. Même les dimanches, on n'a pas le temps de faire ce que Dieu nous demande de faire. Et nous nous donnons à chaque temps, chaque moment, au travail de nous-mêmes ou au travail des institutions. Eye kaka va yi ɖe kɔsiɖagbe ŋkeke dzi tsã míewɔna dɔ elabena fiƒode ma le kplɔ mí ɖo eye míesɔna mía ɖokuiwo ɖo na agbetɔ ƒe dɔwɔwɔ me. Or, Ecclésiaste dit dans Ecclésiaste chapitre 1, le verset 3. C'est Nyagblɔla. Nyagblɔla ƒe agbalẽ. Écoutez ce qu'il dit. Mise nya yi ke wògblɔ la. Tametɔ. Tagbã. Tagbã xexlẽme 3. Gbãtɔ etɔ̃. Mele xlẽ le míaƒe Tɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Nyagblɔla, ame si nye David fia le Yerusalem ƒe nya wonye esi. Nyagblɔla be, Toflokowo ƒe tofloko, toflokowo ƒe toflokoe, nu sia nu enye tofloko. Viɖe ka amegbetɔ kpɔna tsoa eƒe agbagba siwo katã wòdzena le yate la me? Amen. Amen. Écoutez ce que le roi dit. Mise nya yi ke efia le gblɔ. Parole de l'Ecclésiaste, fils de David, roi à Jérusalem. Nyagblɔla ƒe agbalẽ David vi la efia le Yerusalem. Vanité des vanités, dit Ecclésiaste. Toko tofloko be tofloko nyagblɔla le gblɔ. Vanité des vanités, tout est vanité. Tofloko to tofloko be tofloko nu ɖe sia ɖe nyi tofloko. Il dit, Egblɔ be. Que reste-t-il à l'homme de toute la peine qu'il se donne sous le soleil? Nu ka wònye na agbetɔ na edɔ ɖe sia ɖe yi ke wòle wɔ le anyigba le edɔkusu la te o? Il dit, que reste-t-il à l'homme? Nu ka kpɔtɔ na agbetɔ? Toutes les peines Agbagbadzedze ɖe sia ɖe que le monde nous donne. yi ke xexea nana mí. Après tout là, qu'est-ce qui va nous rester? Le wɔwo katã megbe la, nu ka akpɔtɔ na mí o? Toutes les peines que nous donnons sur cette terre, Edɔ ɖe sia ɖe la, agbagbadzedze ɖe sia ɖe yi ke míewɔna le anyigba dzi. qu'est-ce qui nous reste-t-il? Nu kae kpɔtɔ na mí le nuwo katã megbe o? Le agbagbadzedze mawo katã megbe o. Il continue. Eye dzi. Amen. Le chapitre 2. Non, on va sauter les choses puisque je n'ai pas le temps. Amen. Oui. Chapitre 2. Chapitre 2, le verset 11. Verset 11 d'abord. Ke esi metrɔ kɔ ɖe dɔ siwo katã nye asi wɔ kple agbagba siwo medze ɖe wo ŋu ŋuti la, kpɔ ɖa, tofloko kple dagbadagba ɖe yame wonye, eye viɖe aɖeke mele ɣe la te o. Il dit quand il s'est tourné pour réfléchir, pour voir toutes les peines qu'il avait fait sous le soleil, il a vu que rien ne lui reste. Vous au départ, dans le chapitre 1, le verset 1 à 3, il a posé la question. Il dit, le verset 3 dit, que reste-t-il à l'homme de toute la peine qu'il se donne sous le soleil? Maintenant, ici, il nous donne la réponse. Il dit, puis j'ai envisagé tous les ouvrages que mes mains avaient faits et la peine que j'avais prise à la faire, et voici que tout est vanité et poursuite du vent. Il n'en reste rien sous le soleil. Donc, après, Salomon a réfléchi pour voir tout ce qu'il a gagné là. Qu'est-ce qui va lui rester quand il va partir? Salomon eva ɖe susu le eme gbe be nu ɖe sia ɖe yi ke yedo ƒoƒu la, ne yedzo vɔ la, nu kae la kpɔtɔ na Avec les peines qu'il se donne chaque jour, matin, midi, soir, sans pas le temps, même repos, pour se reposer, dormir même 5 minutes, c'est difficile parce qu'on poursuit le monde. Et un jour, quand tu vas partir, qu'est-ce qui va te rester? Kpakple agbagbadzedze ɖe sia ɖe yi ke newɔ zã kple keli, ya te alɔ gɔ̃ hã enya wònye. Edɔ mawo katã ne edzo vɔ ɖe, ekae la kpɔtɔ na ye? Tu cours du matin au soir, après tout, c'est le palu parce qu'on n'a pas le temps même de dormir. Et pour dormir, c'est la nuit tardivement. Et on dort. L'homme, normalement, doit dormir 8 heures de temps. Mais on dort des fois 3 heures de temps, 4 heures de temps, 5 heures de temps. Et le reste qui reste maintenant, comme le corps doit se reposer 8 heures de temps, ce que nous accumulons, ce que nous gardons maintenant, revient au corps et nous tombons malades. Eye ɖeko atike si la va lé mí ɣeyiɣi me ke míawɔ dɔ viɖe eye míasɔ gaƒoƒo enyi asɔ mlɔ anyi la, mímete wɔnɛ alea o. Míesɔna atɔ̃, ene asɔ mlɔ anyi eye ɣeyiɣi koŋ míebɔ da ɖea, etrɔ va vana mía dzi. Et l'argent que nous avons amassé, nous donnons aux hôpitaux et après tout maintenant nous revenons et nous commençons par se lamenter encore. Et on recommence ainsi de suite chaque jour jusqu'au jour où nous allons partir. Eye edɔ yi ke alo ga yi ke míeƒo ƒu da ɖe le míaƒe agbadɔgbe agbagbadzedze mawo mea, míesɔnɛ asɔ na kɔdziwo eye míagatrɔ to edzi ke míatrɔ nɔ edɔ sesẽwo aɖoe alɔmadɔmadɔ. Je ne dis pas que tu ne dois pas travailler, Nyemegblɔ be mawɔ dɔ o. mais tu n'es pas créé pour travailler pour toi-même. Womedo anyi alo mewɔ be nawɔ dɔ na ɖokuiwò. Ce travail que tu fais là, c'est une malédiction. Edɔ ma yi ke nèle wɔa, fiƒode wònye. C'est la malédiction qui t'est produite dedans. Fiƒode tutu wò ɖe eme. Sinon, Nɔa, Dieu a créé le riz, Mawu wɔ mɔlu c'est pour toi. tɔ wònye. Il a créé le maïs, Ewɔ bli, l'igname, ete, l'eau, esi. tout ce que tu vois. Nu ɖe sia ɖe yi ke nèkpɔna, Même le charbon que tu utilises pour faire le feu, aka gɔ̃ hã yi ke nèzãna sɔ dona zo la, Dieu a créé ça pour toi. Mawu wɔe na wòe. Tout est là déjà. Nu ɖe sia ɖe li vɔ. Maintenant, c'est la malédiction qui t'est privée de jouir ou de profiter de ces choses. Gake fiƒode he mɔ na wò bena nàte ŋu azã alo nàkpɔ dzidzeme le nu ya nu ɖe sia ɖe yi ke Mawu wɔ la me. Puisqu'après la malédiction, Elabe le fiƒodea megbea, Dieu a chassé Adam et Ève dans le jardin Mawu nya Adam kple Eva to le abɔ la me. où ils vivaient aisément, Afi yi ke wonɔ agbe le ŋutifafa me. sans effort, Edɔ agbagbadzedze ɖeke manɔ anyi dans le bonheur. le dzidzɔkpɔkpɔ me. Dieu les a chassés. Mawu nya wo. Et la Bible dit que c'est une malédiction qui agit depuis Adam jusqu'à Moïse. Eye Biblia le gblɔ be fiƒode aɖe wònye yi ke le dɔ wɔm tso Adam kaka va yi ɖe Mose dzi. Et pourquoi Dieu a amené les enfants d'Israël en Égypte? Eye nu ka dzi Mawu sɔ Israelviwo sɔ yi ɖe Egipte ɖo? C'est pour les faire comprendre Edzi be woase nane gɔme. Et ce qu'il veut faire, c'est-à-dire Dieu veut que l'humanité comprenne ce qui est sa pensée, ce qui est de sa pensée. Mawu dzi be xixia godo ne se nu yi ke nyi yeƒe tame susua eye Mawu gɔme. Et comme Dieu a fait alliance avec Abraham, Eye yi me ke Mawu wɔ nubabla kpakple Abraham. Et dans l'alliance là, Dieu dit, tes enfants seront mon peuple. Eye le nubabla mea egblɔ bena wo dzidzimeviwo anyi nye dukɔ. C'est pourquoi Dieu a permis que les Israélites vont en Égypte pour faire des travaux pénibles. Enua ŋuti Mawu ɖe mɔ be Israelviwo ne yi ɖe Egipte ale be woate ma wɔ edɔ sesẽwo. Et après, quand il va les faire sortir, Eye ne ɖewo to vɔa, après, quand il va les faire sortir, emegbe ne ɖewo to le nene ƒe Egiptea vɔa, il va leur montrer maintenant sa pensée. Ela ɖe eƒe tame susua sɔ fia wo. Pour que les enfants d'Israël comprennent que sans les travaux, Dieu peut les nourrir. Ale be Israelviwo ne ba te va se gɔme be edɔwɔwɔ gɔ̃ hã manɔ eme la, Mawu ate ma nyi wo. Et après 400 ans en Égypte, Eye le eƒe alɔfa 40 le Egiptea, Dieu les a conduits pendant 40 ans dans le désert. Mawu kplɔ wo le eƒe 40 le gbedadaƒo. Maintenant, pour comprendre la pensée de Dieu, Ale be woate va se Mawu be tame susu mea, ils ont fait 40 ans dans le désert. Wowɔ eƒe 40 le gbedadaƒo. Et le Seigneur même est devenu la lumière pour eux. Eye Mawu trɔ zu kekeli na wo. Ils ne paient pas le courant. Wometuna zoti o. Et le Seigneur même les nourrissait Eye Mawu ŋutɔ nyina wo avec la nourriture de la volonté de Dieu. Kpakple Mawu ƒe nuɖuɖu yi ke wòdi wòasɔ nyi woa. Ils n'ont pas fait le champ. Womewɔ agble o. Et quand ils allaient, l'eau, Dieu les donnait. Eyi me ke woyina la esia Mawu nana wo. Mais pour combattre, Dieu combattait pour eux. Ne woawɔ aʋa gɔ̃ hã Mawu wɔna aʋa Donc Dieu na wo. les a montré sa pensée que lui, quand il serait avec eux, ils n'auront pas de peine avant de trouver quoi manger. C'est ça la pensée de Dieu. Mais les Israélites n'ont pas compris. Ils ont fait 40 ans dans le désert, mais ils ont toujours la pensée du désert. Togbɔ be Mawu wɔ nu ɖe sia ɖe na la womede dzesi o. Mawu ŋutɔ di be woase yi ƒe tame susua gɔme be woaƒe dɔ sesẽwo manɔ eme gɔ̃ hã yeate ma yi wo yeate ma wɔ nu ɖe sia ɖe na wo gake womese gɔme o woɖo gbedadaƒo be susu ke. L'habit qu'ils portaient dès le début qu'ils ont quitté Égypte, c'est cet habit-là qui était toujours sur eux, mais n'est jamais déchiré. Awu yi ke wodo yi me ke wodzo le Egiptea awu ma ke ba le woa ŋuti gake meze kpɔ. Les souliers qu'ils ont portés, ils n'ont jamais changé ça pendant 40 ans dans le désert. Afɔkpa yi ke wodo la womeɖɔli kpɔ le eƒe 40 me le gbedadaƒo. Et chaque fois, Dieu dit à Moïse, il faut écrire ces choses-là. Autre génération viendra, peut-être eux, ils vont comprendre. Et je vais marcher avec eux dans ma pensée. Eye ɣesia ɣi la Mawu gblɔna na Mose be ne ŋlɔ nene ƒe nuwo da ɖe elabena dzidzime bu la te va va eye woase yi ƒe tame susu Nous gɔme sommes cette eye yeazɔ génération. kpakple Nous wo. sommes cette génération. Míawo míenye nene ƒe dzidzimewo. Nous continuons toujours par emboîter les pas de nos aïeux. Gake mi mese gɔme míegale mía tɔ be tɔgbewo ƒe avɔɖeɖewo zɔm. Nous nous donnons les peines. Nous ne voulons pas que le Seigneur nous dirige. Et nous cherchons à nous diriger nous-mêmes. Míewɔna agbagbadzedzewo le mía ŋutɔ míaƒe nutetewo nu mi medina be Mawu nekpe ɖe mía ŋuti o. Dieu a fait cet exemple pendant 40 ans. Il a conduit un peuple sans travail. 40 ans, il vivait, il mangeait, il buvait. Il ne tombait pas malade. Mawu kplɔ dukɔ blibo le eƒe 40 me le gbedadaƒo womeɖuna nu o womedana womedana gbe gake woɖuna nu eye Mawu ɖe nuwo katã fia mí ale be míate ma se gɔme. Parce que depuis là-bas, Jésus était derrière eux. Elabe so kaka funu Yesu Kristo le woa megbe Pour l'accomplissement de l'alliance que Dieu a fait avec Abraham. Ale bena nya yi ke Mawu gblɔ alo nubabla yi ke Mawu wɔ kpakple Abraham ne kpe le vava. Amen. Et l'homme continue toujours dans la malédiction et il n'a pas la pensée de Dieu. Gake amegbetɔ kpɔtɔ yina ɖe fiƒode me meɖo Mawu ƒe tamesusu o mese Mawu ƒe tamesusu gɔme. Le roi dit, que reste-t-il à l'homme après avoir passé par ces, après avoir passé par ces peines qu'il va faire sur la terre, qu'est-ce qui lui restera? Efia le gblɔ be nu ka la kpɔtɔ na agbetɔ le agbagba dzedze ɖe sia ɖe yi ke wòle wɔ le eya de me nenye be edzo vɔ. Il a compris que tout est vanité. Gake emegbe la eva se gɔme be nu ɖe sia ɖe nyi tofloko. Il a pensé, il a réfléchi, il a dit que non, mais qu'est-ce qui lui reste? Il va partir et tout va rester. Eva de susu ebu tame eye wòkpɔe bena nu ka la kpɔtɔ ɖe o ela dzo On va eye katã la lire, na. on va lire le verset 12 au 22, si ce n'est pas, je peux M'arrêter là-bas. Non, on va lire jusqu'au, oui, on va lire 22, 12 à 22 de Ecclésiaste chapitre 2. Míaxlẽ ee nyagblɔla ƒe agbalẽ eta evea tso xexlẽme wuievea me. Eye metrɔ be makpɔ nunya, aɖaʋadzedze kple bometsitsi ɖa. Écoutez bien ce que le roi dit ici. Mise nyati yi ke efia le gblɔ le fia Je me suis tourné pour voir. Ebe yi trɔ be yeakpɔ. Oui. Eye metrɔ be makpɔ nunya, aɖaʋadzedze kple bometsitsi ɖa elabena nu ka ame si ava dze fia yome la awɔ? Nu si Attends. Il dit, hein, Egblɔ be alors, azɔ j'ai envisagé de voir la sagesse metrɔ be makpɔ nunya ainsi que la démence kpakple bometsitsi et la folie. Kpakple aɖaʋadzedze. En effet, que fera l'homme qui succédera au roi? Eye nu ka ame yi ke la ti efia yome alo ame yi ke la ɖɔ le fia la nu ka wòawɔ? Et dans sa connaissance, Eye le eƒe nunya mea il donne la réponse, egblɔ ena ɖo eŋuti ce qu'on a déjà fait. Enu yi ke wowɔ vɔ. Il dit, hein, Egblɔ be quand il s'est tourné, eyi me ke yi trɔa il veut comprendre. Edzi be yease. Et il a examiné la sagesse. Edzi be yease nane gɔme eye wotro nunya kpɔ. Il a examiné la folie. Edzro aɖaʋadzedze gɔme. Il a examiné aussi l'insensé. Eye wodzro bometsila tsã gɔme. Et il a vu que celui qui est sage, Eye wòkpɔ be ame yi ke dze nunya puisque le roi même était sage, elabe efia ŋutɔa edze nunya. Et il dit, celui qui va le succéder, qu'est-ce que lui va faire après? Ebe e ebe le be nunya me ebe ame yi ke la va ɖɔli la nu kae wòava wɔ? Et il dit, Eye wògblɔ be ce qui a déjà été fait. Nu yi ke wowɔ vɔ koe tsã la va wɔ. Il ne peut rien faire de nouveau. Mate ŋu awɔ nu yeye aɖeke o. Tout ce qui est là, Nu ɖe sia ɖe ke li il n'y a rien de nouveau. Nu yeye aɖeke meli. Dieu a tout fait. Mawu wɔ nuwo katã. Si toi, tu cours aujourd'hui que tu veux faire quelque chose de nouveau, c'est faux. C'est ce que les gens ont déjà fait que tu vas faire. Nenye be wòle ƒu du egbe be nawɔ nu yeye aɖea alakpa ye nu yi ke wowɔ vɔa wowɔ vɔa ye wò hã nawɔ. Et ce qui s'est passé dans la vie de ces gens-là, c'est les mêmes choses qui vont se passer dans ta vie aussi. Eye nu yi ke dzɔ tututu le nene ƒe amewo ƒe agbe mea enu ma tutu la dzɔ le hã do. Et le roi dit, parce qu'il a examiné la sagesse et l'insensé et la folie, il a vu que dans la sagesse, il faut comprendre quelque chose. Eye edzro nunya kpakple aɖaʋadzedze kpakple bometsitsi me eye ekpɔe be le nunya mea eɖo la se nane gɔme. C'est cette sagesse qui manque. Nunya ma ye ƒo ɖi ɖo mi. Nous pensons que nous pouvons faire quelque chose de nouveau. Míebuna susu be míate ŋu awɔ nane yi ke nyi nu yeye. La maison que tu veux construire, Aƒe yi ke edzi be yeatu ma quelqu'un a déjà construit ça. Ame aɖe tui va yi vɔ. Et lui-même, il ne voit plus ça comme quelque chose de valeur. Lui, il cherche encore autre chose. Mais ce qu'il veut faire encore, quelque chose, quelqu'un l'a déjà fait. Eye eha edzina be yeatrɔ wɔ nu yeye elabe aƒe ma megale kpɔe ɖe du aɖeke nu o. Edzina be yeatrɔ wɔ nu yeye aɖe eye nu yeye wo yi ke wòdi be yeatrɔ wɔ ma ame aɖe tsã wɔ nene ƒe nu vɔ. La voiture que tu veux acheter là, quelqu'un l'a déjà acheté et c'est au garage. Quand tu passes dans les garages, tu vas voir ça là, c'est garé, c'est foutu. On ne peut plus conduire ça. Eʋu yi ke eƒle ma ame aɖe ƒle va yi vɔ eye wogblẽ tsi ame wodzrana ɖo eʋuwo gbɔ ne eɖi sa ate ŋu akpɔe. Et c'est avec ces choses, c'est à cause de ces choses que tu te donnes la peine de matin jusqu'au soir. Tout ce que tu, c'est-à-dire, tu vois, tu veux faire, c'est à cause de ça que tu te donnes la peine. Donc, c'est la malédiction qui te suit. Gake le nuwo mea enuwo ƒo ne gbana sa ɖo eye ne tona ayaɖuɖu na ɖokuiwò bena yeate ŋu axɔ nene ƒe nu elabe fiƒode le kplɔ ɖo. Les gens ont déjà fait ça. Amewo wɔe va yi vɔ. Ne pense pas que c'est toi qui veux faire quelque chose de nouveau. C'est faux. Mais Les gens ont déjà fait ça. Mègabu susu be wòe dza wɔ nu yeye aɖe o alakpa amewo wɔe va yi vɔ. Continue, madame. Ye dzi na mi mianɔ. Nu siwo wowɔ xoxo. va yi la koe. Tete mekpɔ be nunya ƒo bometsitsi ta. Voilà, c'est là-bas qu'il a compris que la sagesse dépasse l'insensé. Tu n'as pas la sagesse de Dieu, mon frère, tu vas te noyer, tu ne sauras pas. Mais tu vas dire que tu es chrétien. Ne pense pas au ciel. Un jour, tu vas aller là où tu as travaillé là. C'est là-bas que tu vas aller. Celui à qui tu as fait ton travail, c'est là-bas que tu vas aller. Parce que tu n'as pas respecté ce que Dieu a dit. Eya eva de susu eye wòkpɔe be nu yi ke amea la te va wɔ koe nyi be nu yi ke wowɔ da ɖe vɔ eye nu mawo míawo míele kpasa do egbe gake ne ewɔ nu siawo katã eye meɖo Mawu ƒe nunya o la meɖo Mawu ƒe sidzedzea ava dzi afi yi ke alo ame yi ke nèwɔ dɔ na gbɔ le nuwo katã megbe. On ne peut pas connaître la pensée de Dieu Mi mate ma se Mawu ƒe tamesusu si gɔme on ne se donne pas totalement à Dieu. Nenye be mi mesɔ mía ɖokuiwo blibo na Mawu. On ne peut pas connaître les pensées, les voies de Dieu Mi mate ma nya Mawu ƒe tamesusu kple eƒe si on ne s'attache pas à lui. Nenye be mi mete mi melé ɖe ama ŋuti o. On dit qui a connu la pensée de Dieu. Paulo be meke dze si Mawu ƒe tamesusu o. Personne. Ame aɖeke. Mais nous, on connaît la pensée de Dieu. Gake míawo la míawo míenya Mawu ƒe C'est tamesusu. ce que l'apôtre Paul dit. Nu yi ke apostolo Paul gblɔ le eƒe nuŋɔŋlɔ me ma. Écoutez, Mise la. Excusez-moi. Taflatse. 1 Corinthiens chapitre 2. Korintotɔwo gbã. 1 Corinthiens chapitre 2, Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbã eta eve. Le verset 11. Xexlẽme wuiɖekɛ. Il dit quoi? Xexlẽme wuiɖekɛ. Nya ka wògblɔ? Elabena amewo dometɔ kae nya nu si le ame me, ne menye ame ƒe gbɔgbɔ si le eme la koe oa? Nenema ke ame aɖeke menya nu si le Mawu me la o negbe Mawu ƒe gbɔgbɔ la ɖeɖe koe. Voilà. Donc il dit personne ne peut connaître la pensée de Dieu. Ebe ame aɖeke mate ŋu anya Mawu ƒe tamesusu Il o. dit connaît la pensée de son prochain. Ame kae nya nɔvia ƒe tamesusu o? Personne. Ame aɖeke. Personne ne peut connaître la pensée de son frère. Ame aɖeke mate ŋu anya nɔvia ƒe tamesusu o. C'est de même que personne ne peut connaître la pensée de Dieu. Eye nenema ke ame aɖeke mate ŋu anya Mawu ƒe tamesusu o. Mais l'Esprit de Dieu Gake Mawu ƒe gbɔgbɔa connaît les pensées de Dieu. enya Mawu ƒe tamesusuwo. Et c'est l'Esprit là qu'on nous a donné. Eye nene ƒe gbɔgbɔa wona mí. Et tu ne peux pas recevoir cet esprit sans l'attachement à Dieu. Eye mate ŋu axɔ gbɔgbɔ ma ne mete ɖe malé ɖe ɖokuiwò ɖe Mawu Tu ne ŋuti. peux pas te donner, si tu ne te donnes pas à Dieu, tu ne peux pas recevoir cet esprit. Ne mesɔ ɖokuiwò na Mawua, mate ŋu axɔ nene ƒe gbɔgbɔ. C'est pourquoi tu peux venir à l'église de 6 ans jusqu'à la vieillesse, 150 ans. Tu ne peux pas connaître la pensée de Dieu. Enua wɔnɛ be nàte ŋu ava tsɔtsi so kaka wò ɖevi me ebe ade kaka nàsi akutɔ be gake manya Mawu ƒe tamesusu. Tu peux être un enfant d'un pasteur, tu ne peux pas connaître la pensée de Dieu si tu ne te donnes pas à Dieu. Mate ŋu anyi kplɔla ƒe vi, mate ŋu ase Mawu ƒe tamesusu gɔme ne mesɔ ɖokuiwò na Mawu. Parce que c'est ça l'Esprit de Dieu qui connaît les pensées de Dieu. Elabe eya ma nyi Mawu ƒe gbɔgbɔ yi ke nya Mawu ƒe tamesusuwo. Écoutez ce qu'il dit à la suite. Esi nya yi ke wògblɔ le emegbea. Continue, madame. Ke míawo la, Oui. míexɔ xexeme ƒe gbɔgbɔ la Il dit, ko. oh, nous, nous n'avons pas reçu l'esprit du monde, Ebe yewo ya la yewo mexɔ xexea me ƒe gbɔgbɔ. l'esprit qui vient de Dieu, afin de savoir ce que Dieu nous a donné par grâce. Amen. Hafi gbɔgbɔ si tso Mawu gbɔ la boŋ míexɔ bene míate ŋu anya nu si Mawu na mí la, eye nu siawo míegblɔna hã, eye míetsɔa nya siwo amewo ƒe nunya fia mí la hafi míetsɔa nya si gbɔgbɔ la fia mí la boŋ. Alléluia. Amen. Il dit, nous ne prêchons pas, nous ne parlons pas de la sagesse humaine, mais nous parlons de ce que l'Esprit nous a donné, ce que l'Esprit a appris de Dieu, ce qu'il a reçu de Dieu et qui nous a transmis. C'est ça que nous disons. C'est de ça que nous parlons. Ebe yewo ƒona nu ƒo le agbetɔwo ƒe nunya nu gake nu yi ke Mawu ƒe gbɔgbɔ na yewoa eye yewo gblɔna nu yi ke so Mawu ƒe tamesusu kple eƒe nunya me ye yewo gblɔna. Donc, si tu ne t'approches pas à Dieu, tu ne te donnes pas à Dieu, tu ne vas jamais avoir la pensée de Dieu. Ça, c'est impossible. Ke ne mesɔ ɖoko na Mawu me lé ɖoko ɖo Mawu ŋutia mate ŋu anya Mawu ƒe tamesusu mate ŋu me. Tu ne peux pas. Mate ŋu. Tu vas penser comme des hommes. Abu tame abe agbetɔwo. Et Ecclésiaste dit ici Eye nyagblɔla le gblɔ le fia be qu'il a vu que la sagesse dépasse l'insensé et la folie. Parce qu'il s'est tourné pour voir et il a compris la pensée de Dieu et il voit que si quelqu'un a la sagesse de Dieu, cette personne dépasse l'insensé. Eye etrɔ eye wòva se gɔme bena nunya eƒo abometsitsi ta elabe wòtrɔ kpɔ ebe ne ame ɖe meɖo Mawu ƒe tamesusua mate ŋu ase Mawu gɔme eye ne nene ƒe ame mele ɖe Mawu ŋutia mate ŋu ase Mawu ƒe tamesusu gɔme. Et c'est cette personne seule Eye nene ƒe amea ɖeka koe qui aura la sagesse de Dieu, ate ŋu aɖo Mawu ƒe nunya qui peut comprendre le plan que Dieu est en train de faire. Ase nu yi ke Mawu dzi la wɔ alo dɔ yi ke Mawu dzi la wɔ akɔ. Parce qu'Israël n'avait pas la pensée de Dieu. Elabe Israel ƒe dukɔ la womeke ɖo Mawu ƒe tamesusu. Ils ont vu tout ce que Dieu a fait pour eux, Wokpɔ nu ɖe sia ɖe yi ke Mawu wɔ na woa mais gakea leur cœur n'est pas tourné vers Dieu. Woaƒe dzi metrɔ ɖe Mawu Et la ŋuti. Bible dit dans 1 Corinthiens au chapitre 10 Eye Biblia le gblɔ le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbã eta ewoa me que à cause de cette manière qu'ils ont vécu avec Dieu dans le désert, be le agbenɔnɔ ma yi ke wozã kpakple Mawu le gbedadaƒoa malgré tout ce que Dieu a fait, ils ont vu avec leurs yeux, leur cœur ne s'est pas tourné vers Dieu. Togbɔ be nu ɖe sia ɖe yi ke Mawu wɔ le woaƒe ŋkumea wometrɔ woaƒe dzi ɖo Mawu ŋuti o. Il dit, et l'apôtre Paul dit aux enfants d'Israël, Apostol Paul le gblɔ na Israelviwo il dit, egblɔ na wo be frères, mia nɔviwo je ne veux pas que vous soyez dans l'ignorance. Nyemedi be mianɔ numanyamanya me. Nos pères ont tous été sous la nuée. Miatɔwo wonɔ alilikpo te. Ils ont tous passé, ils ont tous passé au travers de la mer. Wo katã woto esi me. Non, la Aƒu mer. me. Ils ont tous été baptisés à Moïse, Wo katã wode tsi ta na wo le Mose me dans la nuée et dans la mer. Le alilikpowo te kpakple etɔ me. Ils ont tous mangé le même aliment spirituel. Wo katã woɖu gbɔgbɔmenuɖuɖu ɖeka. Et ils ont tous bu le même breuvage spirituel. Eye wonu ekplu gbɔgbɔmetɔ ɖeka. Car ils buvaient à un rocher spirituel Elabe wole enum le agakpe sesẽ gbɔgbɔmetɔ aɖe me qui les suivait. Yi ke le kplɔ wa ɖo. Et ce rocher était le Christ. Eye nene ƒe agakpea alo ekpe sesẽ ma enye Kristo. Mais la plupart d'entre eux ne furent pas agréables à Dieu, Gake ame geɖe le woa me womedze Mawu o. puisqu'ils tombaient morts dans le désert. Elabe woku katã le gbedadaƒo. Donc Dieu faisait toutes ces choses-là pour montrer aux enfants d'Israël qu'avec lui, tout est possible. Mawu le wɔ nuwo katã le Israelviwo ƒe ŋkume ale be woase gɔme be kpakple ya nu ɖe sia ɖe ate ŋu eme vava. Mais arrivé à un moment, Gake va se ɖe gaƒoƒo ɖe mea, ils ont demandé à Moïse, wobia Mose be nous voulons retourner à míedzi be míayi ɖe Egipte, míatrɔ yi ɖe Egipte. là-bas, c'est mieux. Fi ma enyo wu. L'homme a aimé la malédiction plus que la bénédiction. Agbetɔ lɔ̃ fiƒode sɔwu yayra. L'homme a aimé le mensonge plus que la vérité. Agbetɔ lɔ̃ beble sɔwu nyateƒe. C'est ça la nature de l'homme. Eya ma nyi agbetɔ ƒe dzɔdzɔme. Et tout cela va nous conduire parce que nous sommes dans l'ignorance, dans l'insensé. Nous sommes des insensés et cela va nous conduire dans l'enfer. Eye nuwo katã la kplɔ mí ɖe dzomavɔ me elabe mí nye numanyala eye mí nyi bometsilawo. Les gens pensent que quand vous vous habillez dans la sainteté, quand vous venez à l'église, vous mettez vos habits jusqu'au cou. C'est ça, non, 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 c'est pas ça. C'est la compréhension des plans de Dieu pour vous. Amewo buna susu hã bena nenye be yewo le kɔkɔenyenye me yewo do awu asɔ lé eve kɔa evɔ awɔ eɖo la se Mawu ƒe tame susu gɔme. Et comme ils n'ont pas la pensée de Dieu, Eye ɣeyiɣi me ke womeɖo Mawu ƒe tame susua, ils agissent comme ils veulent. Wodena wozɔna alo nɔna agbe ale yi ke wodzro. Ils vivent comme ils veulent. Wonɔna agbe ale yi ke wodzro. Parce qu'ils n'ont pas la sagesse de Dieu. Elabe womeɖo Mawu ƒe nunya o. Et Ecclésiaste dit, Eye nyagblɔla le gblɔ be Tete mekpɔ be nunya ƒo bometsitsi ta abe ale si kekeli ƒo viviti ta ene. Vas-y. Nunyala ɖo ŋku ɖe ta ke bometsila zɔa viviti me. Ke medze sii be nye ɖeka tɔgbe koe dzɔna ɖe wo katã dzi. Tete megblɔ le nye dzi me be, Nya si adzɔ ɖe bometsila dzi la kee le dzɔdzɔ ge ɖe nye hã dzinye tso. Nu ka ta gɔ̃e nyea medze nunya alea gbegbe ɖo? Eye megblɔ le nye dzi me be, Esia hã toflokoe. Womeɖoa ŋku nunyala kple bometsila dzi tegbee o, elabena ŋku adzo le wo dzi le ŋkeke siwo gbɔna la me xoxo. Ale si nunyala kunɛ la, nenema ke bometsila hã kunɛ. Tete melé fu agbenɔnɔ, elabena nu siwo wòwɔna le ɣea te la medze ŋunye o, elabena wo katã tofloko kple dagbadagba ɖe yame wonye. Eye melé fu agbagba siwo katã medze le ɣea te la, le esi mele wo gblẽm ɖe ɖi na yonyemedzelawo ta. Eye ame kae nyae be nunyalae loo alo bometsilae nye ge wòagbɔna? Hafi eyae le ŋusẽ kpɔ ge ɖe nye agbagba siwo katã metsɔ kutrikuku kple nunya dze le ɣea te la dzi. Esia hã toflokoe. Tete metrɔ, eye ɖikeke ɖo nye dzi me ɖe agbagba siwo katã medze le ɣea te la ŋu, elabena ne ame aɖe tsɔ nunya, gɔmesese kple aɖaŋu wɔ eƒe dɔe la, ele nɛ be wòagblẽe ɖi na ame bubu si medze agbagba le eŋu o la wòazu etɔ. Esia hã tofloko kple vɔ̃ gã wònye. Elabena nu ka amegbetɔ kpɔna tsoa eƒe dɔwɔwɔwo katã kple agbagba siwo eƒe dzi dzena le ɣea te la mee? Elabena eƒe ŋkekewo katã nye vevesese eye nuxaxa nye eƒe dɔwɔwɔwo le zã me gɔ̃ hã. Eƒe dzi mekpɔa gbɔdzɔe o. Esia hã toflokoe. Ɖe menyo na amegbetɔ wu be wòaɖu nu, ano nu eye eƒe luʋɔ naɖu agbe akpe ɖe eƒe agbagbadzedzewo ŋu oa? Ke esia la, Mawu si me ko wòtsona, abe ale si mekpɔe ene. Elabena ame ka ato exa aɖu nu eye wòase vivi? Elabena etsɔ nunya, sidzedze kple dzidzɔ na ame si ƒe nu dzea eŋu la. Ke nu vɔ̃ wɔla la, etsɔ dɔwɔwɔ nɛ be wòaƒo nu. Etsɔ nu ka nɛ? Dɔwɔwɔ nɛ be wòaƒo nu ƒu eye wòali kɔ nu ne Mawu natsɔ na ame si ƒe nu dze eŋu la. Esia hã, tofloko kple dagbadagba ɖe yame wònye. Amen. Amen. Donc, le roi a examiné toutes choses. Efia bu nuwo katã ŋuti. Il a vu les peines que nous nous donnons sur cette terre. Eye wòkpɔ agbagbadzedzewo yi ke míedona na mía ɖokuiwo le anyigba ya dzia. Il a dit que tout est vanité. Egblɔ bena nu ɖe sia ɖe nyi tofloko. Ce que tu fais aujourd'hui, Nu yi ke ele wɔ egbe, tu as laissé le jardin de Dieu tu as laissé le travail de Dieu. Eye edati Mawu ƒe dɔ da ɖi. La malédiction te pousse à accrocher pour toi. Fiƒode le tutu be nalé ɖe nene ƒe dɔa ŋuti Pour toi. na wò ŋutɔ ɖokuiwò. Tout ce que tu vas faire avec ta main, Nu ɖe sia ɖe yi ke èla wɔ kpakple wò asia, tu le fais pour une autre personne. Ele wɔe da ɖe na ame bubu ye lo. Celui qui n'a même pas fait, et même te donner de l'eau au moment, puis avoir 25 francs au moment où tu faisais toutes ces choses-là. Ame ɖe yi ke mekpe ɖe ŋuti o na esi kpono gɔ̃ hã nenu ɣeyiɣi me ke nele dɔwɔm katã wɔm. Et tu ne réfléchis pas. Tu continues toujours. Eye mele bu susu o, ele yi edzi godoo. Tu continues toujours. Tu cours. Tu n'as pas le temps. Tu cours dans ces choses-là. Tu veux gagner le monde. Tu cours, tu cours. Or, toutes ces choses-là, tu vas laisser ça pour quelqu'un un jour. Eye ele ƒu du ɣe sia ɣi ale be nàte ma xɔ xexea katã wòasu asi o gake nu ma katã nye be ele wɔe da ɖe na ame ɖe. Ecclésiaste dit, Eye nyagblɔla gblɔ be dans Ecclésiaste chapitre 5, le verset 14 à 15, le nyagblɔla ƒe agbalẽ eta 5 xexlẽme 40 me sɔ yi ɖe 80. Je tends vers la fin Meyina ɖe nuwuwue ma de notre étude. Na míaƒe kpɔkplɔ yi ɖe mea. Nyagblɔla ƒe agbalẽ eta 5 tso xexlẽme 40 kɔ yi 80. Ale si wòle tso dada ƒe dɔme la, nenema ke wòaganɔ amama ayi abe ale si wòle va ene eye matsɔ naneke aɖo asi tso eƒe agbagbadzedzewo me o. Esia hã vɔ̃ gã wònye be ale si wònɔ va la, nenema ke wòaganɔ ayi eye viɖe ka wòakpɔ be wòdze agbagba ɖe yame. Eɖu eƒe ŋkekewo katã le viviti. 14, 15. 40 kple 5. Qui est venu, comment tu es venu là? Ale yi ke nenɔ va, Quels que soient tes efforts, meka agbagbadzedze o. quel que soit tout ce que tu vas faire, Meka nu ɖe sia ɖe yi ke na wɔ. quel que soit les poursuites du vent que tu es en train de faire, Meka edɔ yi ke nele wɔ le eya te aya me. Comment tu cours, Ale yi ke neƒuna du, tu vas partir les mains vides. Ela trɔ tso asi gbalo ba. Tu ne vas rien tenir. C'est ce qu'il dit. Il dit, tu ne vas rien tenir dans ta main. Malé naneke ɖe wò asi me. Tu as laissé le jardin de Dieu Edati Mawu ƒe abɔ la et la malédiction t'a conduit, t'a fait sortir dans le jardin eye fiƒode de wò le abɔa me. Et tu continues toujours par exécuter ce que la malédiction te donne à faire. Eye eyina ɖe enu yi ke fiƒode de asi na wò wɔwɔ dzi godoo. Puisque c'est la malédiction qui les a fait sortir du jardin. Elabe fiƒode de wo to le bɔ la me. Et Ya ils continuent toujours dans la vie de malédiction. Eye wole agbe nɔm godoo le fiƒode ƒe agbe la me. On n'a pas le temps pour entretenir le jardin de Dieu. Mi meɖo ɣeyiɣi be míalé be na Mawu ƒe abɔ la. Maintenant, nous voulons que le Seigneur nous paie. Gake míedzi nɛ be Mawu ne he fe na mí. Nous voulons que le Seigneur nous bénisse. Míedzina be Mawu ne yra mí. Nous voulons que le Seigneur nous guérisse. Míedzina be Mawu ne yɔ dɔ mí. Nous voulons que le Seigneur fasse de grandes choses dans notre vie. Míedzina be Mawu ne wɔ nu dzɔasuwo le míaƒe agbe me. Et réfléchissons un peu, est-ce que nous sommes des ouvriers pour Dieu? Míabu tame vie ɖe míenyi dɔwɔla na Mawua. Qu'est-ce qu'on fait dans le jardin de Dieu? Dɔ ka míewɔna le Mawu ƒe abɔ la me? Qu'est-ce que nous faisons pour Dieu? Nu ka míewɔna na Mawu? Qui nous sommes pour lui pour qu'il nous paie? Eye ame kawo míenye ne ale be wòahe fe na Le mí? Jour où Adam et Ève sont sortis dans le jardin, ils n'ont jamais goûté encore le fruit, les fruits qui sont dans le jardin. Ils ne sont plus retournés là-bas pour goûter. Gbe yi ke Adam kple Eva wotɔ le abɔ la me la, wometrɔ yi kpɔ gbe ɖe va ɖu atikusese mawo ɖewo. Or, dans le jardin, il y a des fruits qu'ils mangeaient et qui ne tombaient jamais malades. Togbɔ be abɔ la me e anu Non, ce n'est pas tout mauvais. Quand ils étaient là-bas, ɣeyiɣi me ke wole fi ma, ils mangeaient des fruits là-bas qui leur servaient de guérison. Woɖuna atikusese ɖewo yi ke nana wo dɔyɔyɔ. Maintenant, tu n'es plus retourné dans le jardin, mais tu veux profiter des les choses du jardin. C'est faux. Metrɔ yi ɖe nene ƒe abɔ la me gake nedi be yeaɖu alo yeakpɔ viɖe na nene ƒe abɔ la me ƒe nuwo. Le jour où tu vas comprendre que tu as laissé le travail de ton Dieu et que tu vas retourner là-bas, tu seras un bon ouvrier et il va te payer. Gbe yi ɖeke nava do dzesi be ne dati Mawu ƒe dɔ le eƒe abɔ la mea, eye nàtrɔ va Mawu ƒe dɔ la mea, gbe ma gbe nanyi dɔwɔla sesẽ na Mawu. Puisque c'est le péché qui les a fait sortir du jardin. Elabe nu vɔ̃e ɖewo tɔ le abɔ la me. Alléluia. Mais aujourd'hui, Gake egbea, quelqu'un est venu ame aɖe va et qui va enlever ce péché en toi. Eyi ke la ɖe nu vɔ̃ ma le mewò. Et il prendra place dans ta vie. Eye la xɔ nɔƒe le wò me. Il dit, je suis à la porte et je frappe. Ebe yi le eʋɔtrɔ nu eye le ƒoe. Et si quelqu'un entend ma voix Eye ne ame aɖe se yi be ŋkɔ et ouvre la porte, eye woʋui nɛ. J'entrerai chez lui, Ela ɖo yi gbɔ je egbɔ. Ferai de lui ma maison. Ela wɔ egbɔ yi pape. Et nous mangerons chez lui, moi et lui, nous mangerons ensemble. Eye nye kpakple la míaɖu nu do du. Le jour où tu vas comprendre que tu as laissé le travail de Dieu Gbe yi ɖeke na se gɔme be ne dati Mawu ƒe dɔa. Et que tu cours dans la malédiction, Eye ne le kudu le dugbo me. Et tu vas revenir dans le jardin Eye la trɔ va abɔ la me Mawu ƒe abɔa me. Et commencer par cultiver le jardin de Dieu. Eye nate nyi lo dzra ɖo Mawu C'est à ƒe partir de agbadɔa. ce jour-là que tu seras béni. To gbe ma gbe dzie nakpɔ yayra le agbo me. Amen. Dieu ne bénit pas ceux qui ne sont pas ses ouvriers. Mawu be yra na ame yi ke menye eƒe dɔwɔlawo. Pour finir, Le míawoe nua. Nous allons voir ce qu'est le jardin. Míakpɔ nu yi ke nyi abɔa. C'est quoi le jardin? Abɔa nu ke wònye o. Jean chapitre 6, le verset 27. Yohanes tɔwo ƒe agbalẽ 6, xexlẽme 28. Yohanes ƒe agbalẽ. Eta 6, xexlẽme 28. 28. Mele xlẽ le míaƒe Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Midze agbagba menye ɖe nuɖuɖu si gblẽna ta o, ke boŋ ɖe nuɖuɖu si anɔ anyi hena agbe mavɔ la ta, esi Amegbetɔvi la na mi, elabena nenem me la ŋu Mawu Fofo la de dzesi. Amen. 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 Dit, Egblɔ be travailler miwɔ dɔ non en vue de la nourriture qui périt, menye na nuɖuɖu yi ke gblẽna ŋuti o, mais en vue de la nourriture qui subsiste pour la vie éternelle. Gake na nuɖuɖu yi ke nɔna agbe na agbe mavɔ. Celle que le Fils de l'homme vous donnera. Eyi ke agbetɔ ƒe vi la na mi. On parle de Jésus. Celle que Jésus vous donnera. Eyi ke Yesu Kristo la na mi. Car c'est lui que le Père Dieu a marqué de son sceau. Elabe eya mae Mawu do dzesi ɖo ɖo ŋuti. Qu'est-ce que Dieu nous a donné, nous les chrétiens? Nu ka Mawu sɔ na mi míawo Kristotɔwo? Quel est notre travail? Edɔ ke nyi mía tɔ. Quand il voulait partir, Eyi me be wòdi be yewoadzoa. Qu'est-ce qu'il a dit à ses disciples? Enya ke wògblɔ na eƒe nusrɔ̃viwo. Qu'est-ce qu'il a dit? Enya ke wògblɔ na wo. Attends. Qu'est-ce que Jésus a dit? Enya ke Yesu gblɔ na wo. Quand il voulait partir, Eyi me ke wòdi be yewoadzo. C'est ça que tu fais. Eye le wa. Mía nɔvia be Yesu to na wo be ne yi ɖe xexea me eye wone wɔ ame sia ame nenye eƒe nusrɔ̃viwo. C'est ça que nous faisons. Eye míele wa. Pourquoi? Nuka ŋuti o? On n'a pas le temps. Mi meɖo ɣeyiɣi o. La malédiction nous poursuit. Fiƒode le tutu mi ele kplɔ mi ɖo. On n'a pas le temps pour ce travail. Mi meɖo ɣeyiɣi na nene ƒe dɔa o. Seuls les ouvriers. Le dimanche prochain, si Jésus n'est pas venu, Kɔsiɖa yi ke gbɔna ne Yesu meva, on va continuer. Míayi edzi. On dit le travail, ne travaillez pas pour la nourriture qui périsse, mais travaillez pour la nourriture qui ne périt pas. Et c'est ce travail que le Fils vous donnera. Ebe mi megawɔ dɔ na nuɖuɖu yi ke la gblẽ o gake míawɔ dɔ na nuɖuɖu yi ke la nyi nuɖuɖu yi ke magblẽa eyi ke amegbetɔ ƒe vi la Yesu ana mi. Le travail. qui conduit jusqu'à la vie éternelle. Edɔ yi ke kplɔna ame ɖe agbe mavɔa me. Mais nous avions vu ce que, comment on appelle, l'Ecclésiaste a dit. Il dit, comment nous sommes sortis, c'est de la même manière que nous allons partir. Tout ce que nous allons faire ici, nous n'allons rien tenir en main avant de partir. Gake nu yi ke mi nyagblɔla ƒe agbalẽ le gblɔ be mi miva ale yi ke mieva la nenema ke miadzo naneke meli yi ke miasɔ le anyigba dzi asɔ dzo. Mais ici, on dit qu'il y a un travail qui va nous conduire jusqu'à la vie éternelle. Gake fia wole gblɔ na mi le Yohanes ƒe agbalẽa me be edɔ aɖe le yi ke la kplɔ mi ɖe agbe mavɔ la me. Parce que tout ce que nous allons faire, les œuvres que nous ferons pour le Seigneur, ça, le Seigneur va nous conduire. Ça, ce travail-là va nous conduire jusqu'à la vie éternelle. Elabe dɔ yi ke míawɔ na Mawu la edɔ ma la kplɔ mi ɖo yi kaka agbe mavɔ la me. Ce que nous allons faire dans ce monde, nous allons le laisser ici avant de partir. Gake eyi ke míawɔ le xixe ya mea míada tso hafi adzo. Mon frère, ma soeur, Nɔvi ke tasa tu comprends ce matin? Naka ne le se le dzia. Est-ce que tu comprends? Nu ka gɔme le se le dzia? Tu ne commences pas à comprendre quelque chose. Ɖe le le nane gɔme ne le ɖo gɔme sisi nana ɖe bɔa. Que les peines que tu te donnes, ces peines que tu te donnes, c'est-à-dire c'est des peines qui ne vont rien apporter dans ta vie. Be agbagbadzedze mawo katã yi ke ne wɔna ɖe enye agbagbadzedze yi ke woma sɔ naneke va agbe mea. C'est ce que l'Ecclésiaste nous a dit. Nya yi ke nyagblɔla le gblɔ na mi ma. Nous sommes bénis. Oyra mi. Nous allons donner au moins quelques minutes pour les questions. Míana ɣeyiɣi vi ɖe na biabiawo. On peut ouvrir maintenant les portes. Míate ŋu aʋu ʋɔtruwo fifi. Si quelqu'un a une question, Ne ame aɖe ɖo biabia ɖea, on peut le recevoir. míate ŋu axɔe. Oui. Il y a une question? Biabia ɖe lia. Quelqu'un a une question? Be ame aɖe ɖo biabia ɖea, Ou bien quelque chose est un peu flou? Alo nane me mekɔ na ame aɖe tututu o. Seul l'ouvrier mérite un salaire. Dɔwɔla ɖeka koe dze na fetu. Vous êtes enseignant, Enyi titsa, vous méritez votre salaire. edze na wò fetu. Parce que vous servez l'État Elabe miele dɔ wɔm na dziɖuɖua et l'État doit vous payer. Eye dziɖuɖua ɖo la tu fe na mi. Ça, c'est normal, c'est évident. Personne, même si on ne paie pas, vous allez réclamer. À la fin du mois, si vous ne voyez pas votre salaire à la banque, vous êtes prêt à réclamer votre argent. Eya ma le kɔtɔe be ne mekpɔ ga o le dzadzraɖoƒe le nuwuwua eɖo tɔtete be nava biae. Mais qu'est-ce que tu fais à Dieu pour réclamer de Dieu quoi que ce soit? Gake edɔ ka wòle wɔ na Mawu be na biae na ɖe o. Merci. Oui. Amen. Amen. Nous bénissons le Seigneur pour la vie de notre Alors, que le Seigneur vous bénisse davantage et qu'il vous fortifie. Et je voulais revenir un peu sur le jardin, comment le Seigneur a créé Adam et Ève, et par après, ils ont offensé, ils ont outragé le Seigneur et il les a renvoyés. Après le renvoi, je sais que le Seigneur a envoyé les chérubins pour garder le jardin. Bon, c'est en ce sens que je voudrais en venir. Et désormais, ne peut plus retourner dans ce jardin pour bénéficier de ses fruits. Si ça n'est ainsi, comment ils vont faire pour pouvoir bénéficier de ces fruits? Comment nous allons faire? Merci. Merci. Normalement, je ne devais pas accepter les questions comme c'est l'introduction, mais j'ai donné le temps pour que peut-être il y a certaines nuances sur certains points-là. C'est pourquoi j'ai accepté les questions. Le ɖoɖo nua nye maxɔ biabiawo gakea nenye be nane me mekɔ ŋuti ta ye me bena woate ŋu abia. Ok, la Bible dit que Biblia gblɔ be c'est le péché qui a séparé l'homme. Be nuvɔ̃e ma Mawu kpakple agbetɔ dome. Donc, c'est ce péché-là qui a séparé Adam. Ève de Dieu. Eye nu vɔ̃ mae ma Adam kple Eva kpakple Mawu dome. Mais par l'amour de Dieu, Gake to Mawu ƒe lɔlɔ̃ me, Dieu nous a donné encore une autre chance. Mawu na mí mɔnukpɔkpɔ bubu. C'est ça que nous venons de lire tout à l'heure, que dans Adam, Dieu, le péché a régné depuis Adam jusqu'à Moïse. Eye míexlẽ fifi dze be nu vɔ̃ eɖu fia so Adam kaka va yi ɖe Mose dzi ma. Mais dans la grâce, Gake le amenuveve mea mele alea o. c'est pas comme ça. Mele nenema o. Donc nous avons l'opportunité aujourd'hui Míeƒe mɔnukpɔkpɔ egbe de rentrer dans le jardin be míage ɖe abɔ la me et en profiter des fruits du jardin. Ale be míate ma ɖu kutsetse mawo. Il dit, nul ne peut aller au Père sans passer par moi. Ebe ame aɖeke mate ma yi fofo la gbɔ ne meto ya yi dzi o. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Ebe yenyi emɔ nyateƒe kple agbe la. Et toute personne qui a Christ Eye ame ɖe sia ɖe yi ke Kristo le ya ma sia. a le chemin pour aller dans le jardin de vie. Eɖo mɔnukpɔkpɔ alo mɔ yi ke dzi wòato ale be wòate ma yi ɖe agbe mavɔ. Et cette personne a l'opportunité de rentrer dans le jardin pour profiter des fruits du jardin. Eye nenema ame aɖo mɔnukpɔkpɔ be wòate ma ge ɖe abɔa me ale be wòate ma kpɔ viɖe le abɔa me ƒe kutsetsewo me. Alléluia. Parce qu'au ciel, sur la terre, sous la terre, tout genou fléchit à lui. Elabe le dziƒo le anyigba dzi kpakple anyigba te la klo sia klo dzina Il est le maître de l'univers. Eya ma nyi nuwo katã wɔla. Il est le créateur de toutes choses. Eya ma nyi nuwo katã Et la wɔla. Bible dit que sans lui, on ne crée rien. Eye Biblia gblɔ be eya tɔ manɔe me la womewɔna naneke. Tout ce qui est fait sur la terre, au ciel, comme au sous-sol, rien ne peut être fait sans lui. Eye nu ɖe sia ɖe yi ke wowɔ le dziƒo anyigba kpakple anyigba te la womewɔ naneke etɔ manɔe me. Donc si vous avez Jésus, vous avez la vie, vous avez le chemin pour rentrer dans le jardin. Ke ne mieɖo Kristoa mieɖo mɔnukpɔkpɔ mieɖo emɔ yi ke miayi ɖe abɔ la me. Voilà l'opportunité que nous avions pour rentrer dans le jardin. Eya nyi mɔnukpɔkpɔ yi ke míeɖo be míage ɖe abɔa me. Puisque c'est lui le chemin. Elabe eya ma nyi emɔ la. Donc par lui maintenant, nous pouvons rentrer dans le jardin pour profiter des fruits du jardin. Eye to eya ma dzi la míate ma yi ɖe abɔ la me eye míakpɔ viɖe le C'est abɔ pourquoi la quand il est me. venu, Ema ti eyi me ke wòva. il allait de lieu en lieu Eyina ɖe afi sia afi. pour chercher les brebis perdues. Ale be wòate ma dzi alẽvi bubuwo. Et ceux qui sont dans les captivités de l'ennemi, Eye ame yi ke wole abosam alo et la Bible nous dit qu'il passe de coin en coin pour chercher ces gens-là et il les faisait du bien. Eye Biblia gblɔ be etona emɔ ɖe sia ɖe alo afi sia afi eye wowɔna nyuie na nene be amewo. Et il guérissait les malades même jusqu'à ressusciter les morts. Eye woyɔna dɔdɔnɔ kaka yina ɖe ayi me ke wòfɔna ame kukuwo gɔme. Donc c'est lui qui est notre opportunité, c'est lui qui est notre chemin et c'est lui qui est notre vie. Ke eya ma nyi míaƒe agbe, eya ma nyi míaƒe mɔ, eya ma nyi nu ɖe sia ɖe na mí. C'est pourquoi quand il est venu, il s'est manifesté aux yeux des hommes pour que nous puissions maintenant le connaître, que c'est lui qui est notre tout. Ema ti eyi me ke wòva, wo eɖe zɔ le amegbetɔ ƒe ŋkume ale be wòate amegbetɔ nedo dzesi bena eye nyi emɔ la. Et les gens ont témoigné que vraiment Dieu est descendu parmi son peuple. Eye amewo ɖi ɖase be nyateƒetɔa Mawu ɖiɖi va eƒe dukɔ la me. Le peuple qui s'est séparé de Dieu, Dieu qui s'est caché à son peuple, maintenant Dieu est descendu au milieu de son peuple. Dukɔ yi ke ma ɖe Mawu ŋutia, Mawu va woa dome ale be woate ma nɔ tu. Je ne sais pas si vous avez compris ce que j'ai dit. Nyemekpɔe be mi se nya yi ke me gblɔa gɔme. Merci beaucoup. Akpe. Est-ce qu'il y a encore une question? Ɖe biabia ɖe galia? Je vais clôturer. Mawu nu. Oui, mon frère, c'est la dernière. Bon, oui. L'homme de derrière, oui. Moi, je voudrais savoir comment on faire pour reconnaître la pensée de Comment on peut faire? Pour reconnaître la pensée de Merci beaucoup. Mía nɔvia be eya dzi ase be enu ɖeka gɔme be aleke woate ma wɔ anya Mawu be tamesusuwo. Et l'apôtre Paul dit que personne ne peut connaître la pensée de son frère. Eye apôtre Paul le gblɔ be ame aɖeke mate ma dze si nɔvia be tamesusuwo. Qui connaît ma pensée dans cette salle? Meka nya meke nya nye tamesusu le xɔ ya me. Personne. Ame aɖeke o. Mais si vous demandez à ma femme, Gake ne miebia srɔ̃nyea, elle connaît mes projets, enya nye dɔwo, elle connaît mes pensées, enya nye tamesusuwo, elle connaît beaucoup de choses de moi. Enya nu sugbɔ le ŋutinye. Pourquoi? Nu ka ŋuti o? Parce que nous vivons ensemble. Elabe míele agbe nɔm ɖo du. Nous faisons tout ensemble. Míewɔna nu ɖe sia ɖe ɖo du. C'est pourquoi Nenema ŋutie elle connaît mes pensées. Enya nye Si tamesusuwo. vous vivez avec Christ, Ne miele agbe nɔm kpakple Kristoa, vous allez connaître les pensées de Dieu. Mianya eya ma ƒe Si tamesusuwo. vous vivez avec Christ, Ne miele agbe kpakple Kristoa, vous partagez toutes choses avec Jésus. Miemana nu ɖe sia ɖe kpakple Yesua, Vous allez connaître sa pensée. Miadze si eƒe tamesusuwo. Si vous avez un ami Ne mieɖo xlɔ̃ ɖe avec qui vous faisiez tout ensemble, yi ke miewɔna nu ɖe sia ɖe ɖo dua, vous allez vous connaître. Miadze si mia nɔewo. Seulement si cet ami-là est faux. Negbe ko nene be amea nyi ameblela, Mais si c'est un vrai, gake ne nyi nyateƒetɔa, comme Jésus, abe Yesu enea, vous allez connaître sa pensée. Miadze si eƒe tamesusuwo. Voilà comment on fait pour connaître la pensée de Dieu. Nenema wowɔna dzena si Mawu ƒe tamesusuwo ma. Il faut vivre avec lui. Anɔ agbe kpakple yama. Sɔmane tso mi loe. C'est comme ça les Ifé dit. Donc au sɔmane au kambilonya. Amen. Alléluia. Donc au sɔmane au kambiloe. Wogblɔna be ne megogo amea madze si amea o. Sɔmane tso mi. Gogo amea eye nadze si eƒe agbenɔnɔ. Donc quand vous êtes écarté, vous êtes loin de Christ, vous ne pouvez pas connaître sa pensée. Ne miete ɖe aga le Mawu ŋutia, mimate dze si eƒe Mais tamesusu o. quand vous allez vous approcher de lui, Gake ne miete ɖe ama ŋuti, milé ɖe ama ŋutia, partagez tout ensemble, miemana nu ɖe sia ɖe ɖo dua, vous allez le connaître miadze si eyama. Parfaitement. Kɔkɔe Blibo. Kpata blibo. Alléluia. Amen. Bon, mon frère, c'est pas si tu as compris ce que je viens de dire. Fofonye nye menya be mese nya yi ke megblɔa gɔme. C'est bon. Enyoa. Et je vais encore ajouter quelque chose. Masɔ nane kpe. Il y a la vie spirituelle. Gbɔgbɔme ƒe agbe li. Bon, si je dis ça, c'est trop beau. Il y a la vie chrétienne. Voilà. Kristotɔ ƒe agbe li. Et dans la vie chrétienne, Eye le Kristotɔ ƒe agbe ma mea, il faut avoir de l'emploi du temps. Voilà. Eɖo la ɖo game alo dɔwɔwɔwo ƒe game le Kristo ƒe agbe ma me. Et nous avons sept choses Míeɖo enu 7 que nous devons pratiquer dans cet emploi, c'est-à-dire cet emploi du temps. Enu 7 ɖewo le yi ke míasɔ ɖo míaƒe ŋkeke ƒe ɣeyiɣi mamawo me. Donc si nous avons ça, Ne míeɖo nene ƒe nua, que nous pratiquons, ye míewɔna, nous allons vivre une vie spirituelle. Míanɔ gbɔgbɔme ƒe agbe aɖe. Nous allons nous dépendre de la puissance du Saint-Esprit. Míanɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe kpɔkplɔ te. Vous savez, quand on parle de la puissance du Saint-Esprit, Ne wole gbogbo ku ɖo gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ tia, les gens pensent que c'est prier, quelque chose va se passer, que prier, non. Amewo bunɛ be woada apa eye nane la dzɔ ye awɔ ne nenema wole. La vie spirituelle, Gbɔgbɔme ƒe agbea, c'est comme un arbre de vie qui n'est pas mort. Enyi ele abe ati ɖe yi ke le agbe meku o. C'est comme quelqu'un qui vit. On le représente comme un arbre qui vit. Wosɔnɛ sɔna kple ati ɖe yi ke le agbe. Et si l'arbre là vit vraiment, Eye ne ati ma le agbe nyateƒea, et il est sur une bonne terre, eye wole anyigba nyuia dzia, vous allez voir ses fruits. Miakpɔ eƒe kusesewo. Vous allez voir ses fruits. Miakpɔ eƒe kusesewo. Et les fruits là vont vous dire que vraiment l'arbre là a la vie. Eye kusese ma la ɖe fia mi nyateƒe ati ya agbe le si. Donc si un chrétien vit une vie chrétienne, Eye ne kristotɔ le nɔ kristotɔ ƒe agbea, il va vivre une vie spirituelle. Ela nɔ gbɔgbɔme ƒe agbe gɔ̃ hã. Et la vie spirituelle maintenant va démontrer par les fruits de l'esprit. Eye gbɔgbɔme ƒe agbe ma la ɖe do go le gbɔgbɔme ƒe dɔwɔwɔ me. Et quand vous rentrez dans Galates au chapitre 5, le verset 22, Ne míeyi ɖe Galatɔ ƒe agbalẽ eta 5, vous allez voir les fruits de l'esprit. Miakpɔ gbɔgbɔme ƒe. Kutsetsewo. C'est là qu'on dit que cette personne a grandi spirituellement. Fi ma wogblɔna be ame ma zi Ce n'est gbɔgbɔ. Pas le fait de crier, les gens vont tomber. Si c'était ça, Jésus n'allait pas dire que ce jour-là, les gens vont venir dire: Seigneur, c'est en ton nom que nous avons chassé les démons. Et il va dire: Je ne vous ai jamais connu. Non. Donc, ce n'est pas ça. La vie spirituelle et ses fruits remplis du Saint-Esprit, c'est manifester les fruits de l'Esprit. Nenyi bena woada aƒa eye amewo la dze anyia, Yesu ma ke gblɔ be gbe ma gbe amewo la va eye woagblɔ be Yehowa le wo ŋkɔ dzi la meyɔ dɔ mewɔ nukunu eye Mawu la gblɔ alo Yesu la gblɔ be yi medze si o. Ke gbɔgbɔme ƒe agbea ko to eƒe kutsetsewo me woate ŋu adze si Kristotɔ. Et comme nous n'avons pas une vie chrétienne et que nous ne vivons pas dans le spirituel, si ces choses se passent dessous nos yeux, nous pensons que cette personne est spirituelle. Ke ne mi me ke eyi me ke nyi bena mi mele agbe nɔm abe Kristotɔ eye mi meɖo gbɔgbɔme ƒe agbea eya ma dzɔna eya ma wɔnɛ be ne numawo le dzɔ le míaƒe ŋkuwo mea míkpɔnɛ ko bena numawo nyi gbɔgbɔme ƒe nusesewo. Alléluia. Un pasteur qui fait un miracle, il dit: Stoppez! Les gens vont tomber. Il crie, les gens tombent. Les gens pensent que c'est la puissance du Saint-Esprit. C'est faux. Ça, ce n'est pas la puissance du Saint-Esprit. Kplɔla yi ke wɔna nukunu be midze anyi eye amewo la dze anyi mita lɔ eye amewo la ta lɔ eya ma be nyi edɔ ɖe yi ke woate ŋu agblɔ be gbɔgbɔme ƒe dɔwɔnawo. Cette même personne qui fait tomber les gens, c'est lui qui couche avec les femmes d'autrui, les femmes des gens. C'est la même personne qui fait les gens tombent là. C'est lui qui triche, c'est lui qui vole, c'est lui qui ment. Ame ma tutu yi ke wɔna be midze anyi eye amewo dzana anyi mita lɔ eƒuna ya ʋu eye midana lɔa nene ƒe ame koe gadɔna kple amewo ƒe srɔ̃wo eye wofina fi gã. Il n'a pas une vie spirituelle. Meɖo gbɔgbɔme ƒe La vie spirituelle se manifeste dans les fruits spirituels. Gbɔgbɔme ƒe agbea eɖena fia le kutsetse gbɔgbɔmetɔwo me. Et cette vie spirituelle, c'est la vie de l'esprit. Eye gbɔgbɔme ƒe agbe ma enyi gbɔgbɔme. Ele gbɔgbɔme. Je vais dire comme ça. Merci. Amen. Donc, c'est ce que je vais ajouter. Si tu n'as pas le plan, c'est-à-dire l'emploi du temps de la vie chrétienne, tu vas venir à l'église de 6 ans jusqu'à 150 ans, mais tu vas aller en enfer. Eye masɔ kpe nɔ nenyi be meɖo dodo ma le wo gbɔgbɔme ƒe alo Kristo ƒe agbenɔnɔ ma mea, ate ŋu anɔ tsɔtsia tso ebe 70 kaka yi ɖe ebe 150 gake matsi. Donc, je l'ai enseigné comment on va avoir une vie chrétienne, Mefia va yi ale yi ke míaɖo Kristotɔ ƒe agbe. Comment on va faire l'emploi du temps Ale yi ke míawɔ míaƒe ɖoɖowo et plaire à Dieu. Eye míadze Mawu. Là, il nous donne son esprit. Eye fi ma wòsɔna eƒe gbɔgbɔ na mí. Parce qu'il a vu que nous sommes prêts à aller avec lui. Eye fi ma ekpɔ be míesɔ gbe be míayi kpakple ye. Il nous donne ça Esɔnɛ na mí. Et on marche ensemble. Eye míesɔna de du. Merci. Akpe. Bon, la deuxième question, pour finir. Eye biabia vegoa ne míasɔ wo nu. Mía fofoa. Voilà. Mawusubɔlawo kple nusrɔ̃lawo vovototo le nya ame eve me. Mawu subɔlawo Kple nusrɔ̃lawo. Kple nusrɔ̃lawo. Ok, merci. Il demande quelle est la différence entre les adorateurs de Dieu et les disciples. Voilà. Ele bia be vovototo le ame yi ke wosuna be Mawu dome kpakple nusrɔ̃viwo dome. Merci. Ce n'est pas, il n'y a pas une grande différence, mais Vovototo gã aɖeke mele o gakea les étapes de la marche avec Dieu eye gogogogo kpakple Mawu azɔlizɔzɔ kpakple Mawua. Ça qui fait qu'on a donné les deux noms. Enua wɔe be wona ŋkɔ ame eve mawo. Quand on dit disciple, Ne wogblɔ be nusrɔ̃vi, quelqu'un qui suit quelqu'un ame yi ke kpana sa ame ɖe ɖo pour emboîter ses pas. Be wòazɔ le eƒe afɔ La manière dont cette personne vit, ale yi ke ame ma le agbe nɔma la manière dont cette personne étudie la vie de son suiveur, ale yi ke ame ma srɔ̃na ame yi ke wole kplɔ ɖo ƒe agbea. C'est ça qu'on appelle Disciple. Eye woyɔna be nusrɔ̃vi. Tu es le disciple de cette personne. Enyi nusrɔ̃vi na nuke be ame. Élisée est le disciple d'Élie. Elisa enyi nusrɔ̃vi na Eli. Donc il suivait Élie pour voir tout ce que Élie est en train de faire. Ekplɔna Eliya ɖo ale be wòakpɔ nu ɖe sia ɖe yi ke ewɔna. Donc les disciples de Jésus ont suivi Jésus. Ils voyaient ce que Jésus faisait. Ke Yesu ƒe nusrɔ̃viawo wokplɔ Yesu ɖo ale be woakpɔ nu ɖe sia ɖe yi ke Yesu wɔna. Et chaque fois, ils demandaient à Jésus, fais-nous aussi faire ce que tu fais. Donne-nous, aide-nous aussi à faire ce que tu fais. Eye esia ya wobiana tso Yesu gbɔ bena ne kpe ɖe yewo ŋuti ale be yewoate wɔ nu yi ke eya hã ewɔna. Ouais, c'est ça le suiveur. Il te suit, il voit ce que tu fais et il veut emboîter tes pas. Eya nyi nusrɔ̃vi ekplɔna wo ɖo la nɔ kpasa ɖo la dzi be yeazɔ ɖe afɔɖoɖo Et wo il dzi. veut te ressembler. Comment tu vis, il veut vivre comme ça. Edzina be yeaɖi wò ale yi ke nèle agbea agbenɔma edzina be yeanɔ agbea nenema. Timothée est le suiveur. Tite est le suiveur de l'apôtre Paul. Tito la enyi ame nusrɔ̃vi na apostolo Paul. Et il le suit pour voir quelle est sa vie. Eye ekplɔnɛ ɖo ale be wòakpɔ eƒe agbenɔnɔ. C'est ça le disciple. Eya nyi nusrɔ̃vi. Maintenant, l'adorateur. Subɔla. Quelqu'un qui adore Dieu. Ame yi ke subɔna Mawua. C'est celui qu'on appelle adorateur. Eye wosɔ woyɔna bena subɔla. On peut appeler quelqu'un aussi qui adore Satan Woate ŋu ayɔ ame ɖe yi ke subɔna Abosam hã. Un adorateur de Satan. Abosam be subɔla. Tout ce que tu adores, tu es devenu son adorateur. Nu ɖe sia ɖe yi ke esubɔna etrɔ zu subɔla na nene ƒe nu. Si tu adores un homme, Ne esubɔna agbetɔa tu es devenu son serviteur. Etrɔ zu eƒe dɔtsɔvi. Et si tu adores Dieu, Ne esubɔna Mawua tu es devenu un serviteur de Dieu. Etrɔ zu Mawu subɔla. C'est ça la différence. Eya nyi vovototoa. Tu as compris? Ou bien il y a quelques nuances encore? Ça va. Donc, si ce que vous adorez, c'est ça qui vous donne le nom adorateur. Nu yi ke miesubɔna ebe ŋkɔe la nɔ mia dzi. Par exemple, toi, on peut t'appeler un adorateur ou un serviteur de Dieu ou un disciple de Jésus. Mais quelqu'un qui ne va pas à l'église, il est à la maison, il est serviteur de quelque chose. Peut-être qu'il n'adore pas, il ne sait rien, il est là, on l'appelle athée. Wòya woate ŋu ayɔ be Mawu subɔla alo Mawu to kplɔla alo nusrɔ̃vi na Mawu gake ame yi ke le aƒeme mewɔna naneke o meyina tsɔtsi meyina mewɔna naneke o woate ŋu ayɔ be naneke subɔla. C'est bon? Enyo. Merci. Akpe. Nous allons nous arrêter ici. Míanɔ te le fia. Mais ce que nous voulons étudier, Gake nu yi ke mídi be míasrɔ̃a nous voulons étudier sur seul l'ouvrier mérite un salaire. Mídi be dɔwɔla ɖeka ko dze na fetu. Notre frère Michel travaille à Régis Mía fofo Michel a ewɔna dɔ le Wages à la fin du mois. Le wetri kuku megbea. Il a droit à son salaire. Eɖo tɔtete na eƒe fetu. Si on ne lui paie pas, Ne womehe fe nɛa. Il a droit à réclamer. Eɖo tɔtete gɔ̃ hã be wòate ŋu abiae. C'est la même chose qu'un enfant de Dieu Eya ma nyi nu ɖeka gakple Mawu vi ou un serviteur de Dieu. Alo Mawu subɔla. Celui-là qui sert Dieu. Ame yi ke subɔna Mawua. Servir quelqu'un, c'est de travailler pour la personne. Asubɔ ame ɖe nyi be nawɔ dɔ na atsɔ dɔ na amea. Tu fais un travail à la personne. Ewɔna dɔ ɖe ne amea. Il doit te payer. Eɖo la he Et fe na s'il ne te paie pas, Ne mehe fe na wa. Tu vas réclamer. La biae so ya ma C'est gbɔ. de ça que nous voulons parler. Eya ma be mía si. Dieu a donné un jardin à Adam et Ève pour cultiver. Mawu sɔ abɔ aɖe na Adam kple Eva be wone te. Et dans leurs travaux, Eye le woaƒe dɔwɔwɔwo mea. Dieu les paie. Mawu hena fe na wo. Ils mangent dans le jardin. Woɖuna nu le abɔ la me. Ils faisaient tout dans le jardin. Wowɔna nu ɖe sia ɖe le abɔa me. Ils ne paient rien. Wometuna naneke o. Parce que Womehena fe c'est naneke le o. propriétaire du jardin qui les paie. Elabena ame yi ke tɔ nyi agblea eya ma hena fe na wo. Mais dans la malédiction, le jour où ils sont sortis dans le jardin, Gake le fiƒode me yi ke wotɔ le abɔa mea. il ne les paie plus. Megahena fe na wo Parce o. qu'il ne travaille pas pour lui. Elabe womegale dɔ wɔm nɛ o. Il ne lui sert plus. Womegale subɔ ya ma o. Donc, il ne peut pas les payer. Ke mate ma he fe na wo ke. C'est ce que nous disons. Eya ma nyi nya ke mi le gblɔ. Le seul ouvrier mérite son salaire. Dɔwɔla ɖeka koe dze na fetu. Nous sommes bénis. Donc, voilà notre thème dans lequel nous allons continuer par étudier. Eya ma nye tanya yi ke me míate ŋu no wɔ dɔ le. Tu vas te lever Ela si te le woafɔ dzi. Et tu vas dire merci pour le Seigneur. Eye nàtɔ dzi de akpe na Mawu ɖe etanya ya Dieu dzi. veut faire une nouvelle chose dans ta vie. Mawu dzi yeawɔ nu yeye le agbe me. Dieu veut commencer une nouvelle chose dans ta vie. Mawu dzi yeatɔ nu yeye aɖe le wò agbe me. Dans l'avenir, tu vas comprendre ce que nous sommes en train d'étudier. Le nusɔsrɔ̃ aɖe ŋgɔyiyi me nàva se nu yi ke míedzi míagblɔ gɔme. Tout le monde prie au Seigneur aujourd'hui. Ame ɖe sia ɖe dona ɣli na Mawu egbe. Mais le Seigneur ne les écoute pas. Gake Mawu mesena woƒe ŋkɔ o. Pourquoi? Nu ka ŋuti o? Qui ils sont pour Dieu? Ame ke wonye na Mawu. Qui nous sommes pour lui? Ame ka míenye na Mawu? On doit voir d'abord notre identification Míɖo la kpɔ míaƒe amenyenyea hafi avant de savoir où nous sommes. Hafi míanya afi yi ke míele. Je veux que tu remercies le Seigneur ce matin Medzi be nàdo akpe na Mawu le pour dzi. cet enseignement qu'il a commencé. Ɖe nusɔsrɔ̃ yi ke edze gɔme agbagble mí la ta. Je veux que tu comprennes une chose. Edzi be nàse nane gɔme. Il veut que tu connaisses comment on appelle, sa pensée. Edzi be nàse yi be tamesusuwo gɔme. C'est pourquoi Enua ŋuti ye il a apporté cet enseignement. Esɔ nusɔsrɔ̃ ya va. Israël a marché avec Dieu pendant 40 ans dans le désert. Israelviwo zɔ kpakple Mawu ƒe 40 le gbedadaƒo. Mais ils n'ont pas compris la pensée de Dieu. Gake womese Mawu be tamesusu gɔme. Malgré qu'ils n'ont pas travaillé, Togbɔ be womewɔ dɔ o, ils ont mangé, woɖu nu, ils n'ont rien fait, womewɔ naneke o, ils n'ont pas acheté de vêtements. womeƒle awu o. Ils ont marché, leur soulier ne s'est pas usé. Wozɔ woabe afɔkpawo meɖu o. Mais ils n'ont pas eu une compréhension de ces choses. Gake womeɖo tamesusu alo gɔmesese Ils na ont nu ma. demandé à Moïse, Wobia Mose, nous voulons retourner en Égypte. míedi be míatrɔ yi ɖe Egipte kluvinyenye me. Nous voulons retourner dans la servitude. Míedi be míatrɔ yi ɖe kluvinyenye me. Le chrétien, Kristotɔ, malgré que sang les a affranchis, malgré que ce sang de Jésus les a affranchis, togbɔ be Yesu be ʋu ma ɖe woa eƒle woa, ils veulent toujours retourner dans le monde. wodi be yeatrɔ yi ɖe xixea me koe. Ils veulent toujours retourner dans la servitude. Wodi be yeatrɔ yi ɖe kluvinyenye me Ils ne koe. veulent pas sortir dans la servitude. Womedi be yewoatrɔ le Ils kluvinyenye me. continuent toujours par vivre dans la servitude. Wole agbe nɔm le kluvinyenye me koe. Malgré leur libération que le Seigneur les a donnée. Ee vovokpɔkpɔ yi ke Mawu na woa, togbɔ be na woa. Il dit, c'est à cause de la liberté que Christ nous a affranchis. Ebe vovokpɔkpɔ ŋuti Yesu Kristo va ɖe mí. Mais nous ne trouvons pas cette liberté. Gake mi mekpɔna vovokpɔkpɔ Parce ma. que nous avons aimé toujours la servitude. Elabe míelɔ̃ kluvinyenye. Nous courons derrière la servitude. Míekuna dukpana sa kluvinyenye. Et nous aimons la servitude que la vie facile. Eye míelɔ̃ kluvinyenye sɔwu agbe fafa. Ce matin, tu vas prier. Ŋdi la do gbe ɖa. Dis au Seigneur, Eye nàgblɔ na Mawu. je veux sortir de la servitude. Medzi ma do le kluvinyenye. Je ne veux pas vivre dans la servitude. Medzi ma nɔ agbe le Je kluvinyenye. commence par comprendre maintenant ta pensée. Mete dzi le se wo tamesusuwo. Ta pensée est que je retourne dans le jardin Wo tamesusuwo nye matrɔ yi ɖe abɔ la me. pour cultiver tes plantes d'abord, Ale be nate ma da agble na wo hafi. afin que tu me récompenses. Ale be nate ma he fe nam. Prie au nom de Jésus. Do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Je l'ai dit tout à l'heure que Dieu veut faire quelque chose de nouveau Be Mawu dzi la wɔ nu yeye aɖe dans ta vie. le agbe me. Mais il veut que tu comprennes d'abord. Gake edzi be nase gɔme. Il veut te donner une compréhension Edzi be yeanɔ gɔmesese ɖe. sur ce qu'il veut faire. Ɖe nu yi ke edzi be yeawɔ C'est ta. pourquoi il a apporté cet enseignement. Enua ŋuti esɔ nusɔsrɔ̃ ya va. C'est pourquoi tu dois demander un cœur. Enua ŋuti ela biɔ edzi ɖe. Un cœur de bonne terre. Edzi ɖe yi ke nyi anyigba nye ƒe dzi. Pour que cette parole puisse trouver sa place et germer. Ale be enya la kpɔ eƒe nya eye wòatse ku. Que le cœur pierreux soit ôté ce matin. Be edzi sesẽwo ne ɖe ɖa le dzi ale Yesu be Le kɔ. cœur qui endurcit soit ôté ce matin. Edzi yi ke nyi dzi sesẽwo ne ɖe ɖa le dzi ale Yesu be kɔ. Le cœur Des épines soient ôtées ce matin. Aŋudza ƒe dziwo ne ɖe ɖa le ŋdi ya. Ces cœurs-là qui ne reçoivent pas la parole de Dieu Dzi yi ke womexɔna Mawu ƒe nya ma. soient ôtées en nous ce matin. Ne ɖe ɖa le mía me le Yesu. Prie au nom de Jésus. Do gbe ɖa le Yesu ƒe Et ŋkɔ que me. la grâce de Dieu se manifeste dans ta vie. Ale be Mawu ƒe amenuveve ne ɖe zɔ le. Prie au nom de Jésus. Do gbe ɖa le Une Yesu. bonne compréhension prend place dans notre vie. Be gɔmesese kɔtɔe aɖe ne xɔ anyi nɔ le míaƒe agbe me. Si tu n'as pas une bonne compréhension de la pensée de Dieu, Ne meɖo gɔmesese tɔxɛ aɖe na Mawu ƒe tamesusua. tu vas marcher avec Dieu dans l'insensé. Ela zɔ kpakple Mawu le bometsitsi me. Prie au nom de Jésus. Do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Prie au nom de Jésus. Do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Demande une bonne compréhension Biɔ gɔmesese tɔxɛ aɖe et une bonne terre. Eye anyigba kple anyigba. Là où la parole va trouver sa place. Afi yi ke Mawu ƒe nya la kpɔ eƒe nɔƒe le. Tout ce qui est blocage, Nu ɖe sia ɖe ke nyi mɔxenu qui ne veut pas nous laisser évoluer, yi ke womedi be míade ŋgɔ soit éradiqué ce matin. ne ɖe ɖa le ŋdi ya. Que la puissance du Saint-Esprit, Be Mawu ƒe ŋusẽ les autres au milieu de nous, les autres au milieu de nous, ne ɖe ɖa le mía me. Prie au nom de Jésus. Do gbe ɖa le Yesu La ƒe ŋkɔ me. puissance du Saint-Esprit, Mawu gbɔgbɔ ƒe ŋusẽ toute maladie, dɔléle ɖe sia ɖe tout souci, susu ɖe sia ɖe soit ôté ce matin. ne ɖe ɖa le ŋdi ya le Yesu Tout ƒe ŋkɔ arbre me. qui n'est pas planté par le Seigneur au milieu de nous, Ati ɖe sia ɖe yi ke Mawu medo ɖa le mía me la soit ôté au milieu de ne nous. ɖe ɖa le mía me le Que Yesu sa ƒe ŋkɔ volonté me. vienne. Be be lɔlɔ̃nu ne va. Que son règne vienne au milieu de nous. Be be fiaɖuƒe ne va mía Nous dome. voulons faire sa volonté. Míedzi míawɔ eƒe Nous lɔlɔ̃nu. voulons marcher avec lui. Míedzi míazɔ kpakple eya. Nous sortons ce matin tout obstacle. Míeɖe mɔxenu ɖe sia ɖe ɖa le ŋdi ya. Le Yesu ƒe Que le Saint-Esprit vienne. Be gbɔgbɔ kɔkɔe Que ne le ɖi va. Saint-Esprit Be vienne. gbɔgbɔ kɔkɔe Que ne le ɖi va. Saint-Esprit Be vienne. gbɔgbɔ kɔkɔe ne ɖi va. Miame siwo le gale konyi fam, ɖela ƒe abɔ le dzi be yeaxɔ na wo. Miame siwo le ekonyi fam, ɖela ƒe abɔ le dzi be yeaxɔ. Bebe ɖela ƒe abɔ le dzi be yeaxɔ na wo. Yesu be abɔ le dzi be yeaxɔ na wo. Bebe ɖela ƒe abɔ le dzi be yeaxɔ na mi. Yesu be abɔ le dzi be yeaxɔ na wo. Seigneur Dieu, nous bénissons encore ton nom pour ce temps que nous venons de faire avec toi. Depuis le commencement, tu étais avec nous. Voilà que nous sommes arrivés à la fin de cette étude. Merci Seigneur parce que tu as fait de merveilles au milieu de nous. Tu nous as donné encore une compréhension profonde. Et tu nous as laissé comprendre ce que tu veux nous dire. Merci Seigneur. Nous remettons la continuité entre tes mains. Tout ce que tu vas nous dire dans cet enseignement, Seigneur, fais que cela trouve sa place dans notre vie. Pour le changement, la transformation que tu veux de nous. Papa, que ton nom soit loué. Au nom de Jésus. Amen. Amen.